ovbi na. Nene vbe gha ta vbe ota. Pardon. Iran ni kẹ ẹvbo. Epa, eso rhie iwinna nẹ vbọ? Eh? Eso rhie iwinna. Iran rhie iwinna. Wa kun iwinna ne iran rhie. Mẹ tama uwa ya lakota wẹ owiẹ na, I ho ni miẹn tenant, tenant ya ni rre ọmọ owa. Ẹ so na kpa rhie iwinna. Uwa mu egbe uwa o. Ọ wu uwa ni rre owa na. Iran ni kpa nọ rrọọ nene iwinna, iran yo, iran yo gha. Wan, ọ wa. Emwi ne I tie uwa ba, ẹre nọ wẹ, ne ọ mwẹ igho vbe ẹkpo nian, wẹ ne wa rrie ẹki, wa ke eni ubinni kpa, wa rrie olia, wa ke olia kpa, a rrie ẹki uselu, ne uwa ya ve emwi. Aghagha, ẹ i re emwi ghi khin vbe ẹki, ẹ i gia vẹ ama wẹ ta dẹ. Rhunmwuda ọnii nian, igho ne uwa te pay vbe owa mwẹ na, I vbe ye 1000 only ya increase ẹre. Ne ọ ghi rẹn te pay, ọ wa rhie ẹghẹ mẹ. Epa, erriọ, erriọ, emwi ya ghan. Petrol kpa ka iran rhie emwi, iran rhie igho yan. Ye obọ eva gu nuẹn ne ọ wia ni ne ọ gba wa gbuẹ. Lare, I wẹ I khama ruẹn. Ẹ i te tie wẹ a je emwa na ne u do a tama vbene iran ru owa mwẹ. A vbe a rhie igho ba emwi vbe ẹki, a ma rhie igho ba emwi. Emwi ne imẹ ta, u mu ẹsẹ. Simple. Yọ wa khin. Epa, ẹre ota na ma gba, ọnii ebo te crush, ọ ma gba yeye. Mẹ, gunẹ, mẹ ne ọ ya si uki iran nu wẹ, wa ghe wọ ni ẹ. The landlord no. Will you keep quiet? Dare, ẹmwẹ ne imẹ ta wẹ, wẹ ọ ma gba. Ọ ma gba ba. Ẹ wẹ, wẹ cross. Eh? A wa bua. Emi o, eri eri alẹ. Baba ọmọ, ọmọ yeke. Ude emwa na ye mi o, vbe ologbo na mẹ gbe, mẹ na wẹ ẹghọ Messi. Ọvbokhan vbe khama, una wẹ awẹ ọvbokhan na ma winna wẹ, una wẹ ọna khian vbe a ye emwi ni kẹ. Kẹ rhie ne uboko. Ikpan mu la bi rẹ werriẹ gba. Ọ wẹ, mẹ te de wẹ ne I ka te iran ni kẹ guan nẹ. Wẹ wẹ, uwẹ da asara. Now, uwa iwu, u do rhie 6000 naira ba igho ne u ka sa. Wan, vbe vberriọ, u rhie emwi, u kpa hin vbe owa rre. Ghẹ pa, ẹ i rhie agbata, ẹ i rhie agbata kene mu wa bọ wẹ. A ti mu otọ na ta, vbene wa rre ne u khama wẹ ẹghẹ ne u ya yin owa na, irẹn dia ti ko. Wẹ vbe kpa nian, ẹhẹn, igho ni, a mẹ na tẹn ba nọ, ẹ wẹ egbe ghi de, du ma ti rhie emwi kpa. Ke ma kpa, gberra obọ na. Owa ne ọ dia ke ọghe imẹ na ka ẹvbo dọ, a rhie dian, ne ọ vbe kua ẹvbo obọ na na, kevbe gha nọ khian. 18 years! Gbe eva rrọọ vbe ugie, ẹ i ye vbe ikevbe landlord ye owa na. It's not easy. De ye vberriọ, erha uwẹ bọ ne ọ wu fi ẹya nuẹn. Ne uwẹ vbe ya wẹ landlord. It's not easy. Epa, ma khan lẹ emwa ne ọ wa tọlọ isi kina yi, vbọzẹ ma na i tọlọ yi? Oh. Iran rhie dia kpakpa ru uwa ghe, u na lẹ evba. Mẹ ma ma wẹ zinc ni ghe rriọ yi, ne u na lahọ. De zinc uwẹ ye kin, u ya deghẹ ọba ne u gha mudia ẹre, ne a mẹ gbuẹ. Ẹ ye vberriọ. U ya gualọ capital ne ọ zọ enu. Wan. Ọ gha mẹ wa ke ukpo na ya gu efe ukpo nọ dee. Izẹyọ, wa mu kpa mu werriẹ ghẹ wọ vbe evba. Epa, erriọ, ọnii a tie breach of contractual agreement. Awa, u dọlọ yi. Ọ ghe body mẹ dede gu wẹ mẹ, ẹghẹ ne a zẹ the completely that constipated me. Ẹghẹ a sẹ, mẹ he ru wẹ ye school ka bọ tebe. Ẹghẹ a sẹ, a rẹn ne ọ ye school sẹ uwu mẹ eva. Mẹ vbe modern school mẹ yo, is a standard 3. Landlord! Ẹhẹn. Wẹ wo, Nata. Wẹ ọ wẹ ne ọ rrọọ. Ẹghẹ ọ wa vbe gba nene. Ẹ na wa wa ko igho gun, ẹ na zẹ grammar yo. Wan. Sean. Na do miẹn wẹ dọkpa wa de Philip wa ni kua iba. Oh, Sean. Sean, sir. Epa, ọ mẹ ne u da wa gba na wo. Ẹ wẹ. Uwẹ ni vbe lọghọ a. Ukpo ọkpa ne uwẹ be, ẹ ọ gba na. Wẹ ma vbe do ukpo vbe, ukpo vbe okhian vbe a. Ẹ rhie ka wẹ dee. Vbene ọ hin vbọ? Ukpo ne u ka pe ọ gba nẹ. Ukpo ne ọ ghi vbe dee na wẹ khian vbe a, sẹ ukpo ọkpa vbe rhie kun vbenian. Ba ẹrriọ. I ma rhie ẹvbo na do zighe a ya. Wa zigho, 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 zigho. Wẹ ma vbe uhunmwu dan wẹ khin. Uhunmwu dan u khin. Deghẹ uhunmwu dan, ọ te ra ẹmwẹ owa ẹvbo na. Ọ te iyuẹ ma bọ. Vbọsẹ ne ima na ti rhie ugha kpa nuẹn, rhunmwuda u khian gay. Epa, tẹ ẹbọ mẹ, tẹ ẹbọ mẹ. Vbọsẹ ne ima na ti rhie, wẹ mẹ wa sa. Ọwa na ya re, ẹ ya wẹ emwi kemwi ya ni ru. Uwa, u mu egbe ru ya sa, de u ma sa, a wa viọ ẹkhu na ye otọ, wa rhie ne uwẹ. Wa wa, do ghi ẹ ti asa, say bye bye to your landlord. Landlord! Na rre, wa mu egbe, ọ na mi wa fo. Wa egbe ne ya kọ, wa ya kọ, ọ ni wa kasa ma gara wa. Ọ ni sẹ, mẹ gha, ọ ni, mẹ ro ta ọ ka mẹ wi ya filo wi kwa. Ọ wa ni mẹ ke kpa, landlord mẹ chia re. Ọ ni sẹ, mẹ. Sonia, wẹ a gu yin da mẹ vbe iran na, eh? Ukpe eva khian wa gba na, u wa rre, u rre, eh? Akugbe, I kue yọ wẹ nọ kpẹre. Ẹ na mẹ kue yọ. Uwẹ ma understand kẹkan. Wẹ ne I ya understand yẹ? U kue yọ, ugbẹn so, u tama mẹ wa rhie odọ mwẹ. I wa sẹ wa khẹ ugbẹn so kẹ, I miẹn wẹ. Eh? A kue yọ rre evba. Ghẹ, emwi ne ọ vbe siẹ ne I na rre. Wa ni ikpia, I ma understand wa. Wa, I miẹn emwi ne uwa gualọ nẹ banna, u sẹ mwẹ rae. Ẹ winna, ẹ winna imọ imu uwẹ. Uyinmwẹ dan uwẹ, u do a rhirhi ya ladian, ọ si ẹre ne ima na do a tuẹ wẹ. Mẹ ye emwa ni kẹ, ọ ghi ne ẹmwata. I gha kha ma wẹ mwẹ, u ghi tae. Eh? Unu ẹghẹ ye na nia, mẹ ma ese gbe ẹdẹ. Ẹghẹ ya rre do a tama wẹ, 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 wẹ. Eh? Okay, ẹwẹ talọ gbe. Akhuẹ, ya rre otọ. U ya ye uwa gere. Ya rre. Ẹ vbe ka wẹ before. Iye ni ma gbera ni, ya rre, ya rre otọ, ita ni, ita ni, ita ni. Mẹ ya do so, wẹ do so. Nene ayọn wo. Ma hin mẹ. Vbọ kha? Ọkpa na rhie igho rre hiẹn hiẹn kpẹn. Gbe ka mẹ ghi mọ giọ. Tama. Ọ na wi hiẹn khiẹn. Eh. A rhie ọgọ yo. Can you see? Ẹ o. Dia wa agbọn ọkpa ne imẹ ghi wa rre na nian. Dia agbọn ne imẹ ghi ye na. Ọ ma mwẹ awa ẹre, ọ ye obọ ẹre hẹ esan. Vbene tenant bu sẹ owa na, u ke gha gba wa rhie igho mẹ. Usa, nobody na no pay. Ẹ o, ọ mwẹ ke na khẹ mu ugbo sẹ, a ke rhie iyan tọn. Today is going to be the last. I a feel iye ya mi kua owa na. What's it going on, ye vberriọ? Ama u a wẹ ne ọ ta khọ ọma o. Vbe vbọ ye obẹ wẹ vbe agbọn, gha ye obọ wẹ obẹ wẹ. Gha ye obẹ wẹ vbe agbọn o, gha ye obọ wẹ obẹ wẹ. Gha ye obọ wẹ obẹ wẹ vbe nene agbọn, gha ye obọ wẹ obẹ wẹ. Vbe vbọ ye obẹ wẹ vbe agbọn, gha ye obọ wẹ obẹ wẹ. Emọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Emọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Emọ wa gha rrọọ vbe nene. Epa dọmọ. Hey, my brother. Ọbokhian. Dọmọ. A ghi park. Ọmọ rhọkpa ma park. Ah, yeah. Ẹ ru tenant mẹ miẹn na. Mo mu ẹyọ. Yeah. Vbọzẹ ghẹ na mu ẹyọ ẹ? Ugbe uki agba wa rhie igho mwẹ mẹ. Vbọzẹ ghẹ na mu erhunmwu toilet ye evba? A ye 30 naira, ẹ wẹ ne ọ kha na ya dẹ gun mwẹ kuẹn vbe obọ okhuo ne ọ khian yọn mẹ. Ọ wẹ irẹn khian ma rhie igho nẹ. Ọ ma vbe ma wa ọ ye obọ ẹre sa. Epa. Ah. Ṣe gbe vberriọ. Ọ vbe tua mu wẹ gbe. Ọ tua mu egbe. Imi ne wọ ta kpa. Unu ikpẹdẹ ye na yin. Today is 18. U ghi gba rẹ a? Inu ikpẹdẹ ye kẹ. Iya, ọ ye kẹ 2 weeks. 12 days. Epa. Ah, epa, ọ vbe tua mu wẹ gbe. Jare, mẹ tẹ ti gu wẹ. Ọ tua mu egbe. Ah, mẹ ti gu wẹ ta nọ. Ah. Mo yan ba mẹ. Wọ fi mẹ vbe mẹ alo wa mẹ ya. Ah. Mẹ gha fili wa mi kua nẹ. I na viẹ ma vbe la wẹ. We shall see. Ayọ ya mi egbe. Mẹ ma understand wẹ yeye. Wetin you understand? Eh? Epa, wẹ mẹ ti die rent ya. Wẹ gha sẹ ti die rent ya, ọ nọ sẹ ti pay. I ti okpia ruẹ. Wẹ ne ru wẹ vbe wu. Ne ọ sẹ owa ne uwẹ, vbe ẹ ti gba ọghẹ, mẹ vbe tie okpia ru wẹ. Okpia ni mẹ. Wa gbọ vbe a gbe rẹ vbọ. Wẹ ne uwẹ vbe wu nọ, wa yọ otọ. Wa gbe rẹ vbọ. Uwẹ vbe a gba ọmọ. Ọtọ mu wa gbe. 18 years. 18 years. 18 years. Ọ di 18. Ọ di gbe ọmọ wa na. Eh? Anyway, ya kọ wa, ya kọ wa, ya kọ wa. Wẹ tọ na yi, ọ na mẹ ka ni wẹ ba. Na kige, ẹ wọ tọ. Yọ ni yọ tọ. Hey, you balance 30, you balance. Ya ri no kam jere. Nọta, Akugbe, wa o. Vbe ẹyẹnrẹn rhunmwu owa, ne ọ yan wa rhie iko, ọ gha vbiẹ. Ẹyẹnrẹn rhunmwu owa. Mẹ wẹ landlord gbe. De vbene uwẹ ta na? Landlord khian gu ima ye owa rre. Landlord ya gbe rhunmwuda rent, ọ gbe ye owa. What's in it now? Mẹ ma tama ẹn. Ghe, landlord ni, emwi ọkpa ne ọ ru mwẹ, ọ wẹ te te irẹn miẹn wẹ, ọ wẹ te iran va ọhun. Wa ni ma pack. How? Ah, 12 months ne ọ gba vbe aki ọvbe. A ma sẹtin pay one month ni ma pay, ẹ ma khian na sẹtin ya pay 12 months ne ọ ma vbe. Ah! Larry, ẹghẹ na deba. I bẹghe edẹkin ni, ne ima ka vbe ye ẹdẹrriọ, ne ima na rhie ima ne iran puọ ẹre nẹ. Akhuẹ ya wẹ iran suẹn fọn mi. Akhuẹ iran suẹn fọn mi. Owiẹ fio, ma sẹ evba nẹ. Ima lele iran winna iwinna na. So that a gha sẹtin iwinna nẹ, a wa rhie igho, a rhie gie landlord. Vberriọ, okpia na gie egbe ọkhi ima. Akugbe. Mu egbe, emwi na na wa fi inu owa ẹre sin. Nene osu igho mẹ he, mẹ. Ya, landlord khian fo wa rre na. Landlord kue ne ye rri evbare ya. Rri evbare mẹ, mu ekpa igho mẹ, igho mẹ. Wẹ ti pa, pa mọ ku. Gba wi. Ah, wẹ sẹ James gbe no gie wi. Ah, ẹ, de gba ya, we su kan driver. Wa ga yo na ni, ah, mi na. Mẹ ne uwẹ ne uwẹ na, ẹ mi kẹ wa ba ẹko ni mẹ mu uwẹ. Ẹ mọ ya koko ye uwẹ. Ah, ẹ wa ya wẹ so control. I was in pain, at least 10 minutes. 10 minutes? Eh. Eh, iya, tu wa eva unu wa rie, kun wa unu wa mu. Eh? Vbene wa mẹ gu mẹ na, iwe gbese 10 minutes. A mi kun wẹ mu. I wa ya Liberia, ya ro ku. A ma rri evbare. Gie arriọ na wan mẹ, a wan mẹ ba ọsẹ ko nọ wẹ. A o wa zin gbe nẹ. A gie wẹ. Du arriọ a rri ni. Wẹ kọkpa nẹ, ẹ i zo nẹ. Ni gbe wa. Okay, continue. Ah, uja. Mo ka sùn. Mẹ, no wẹ na wẹ a. Ọni beba, ọni beba. Vbene uwa ya pẹ mẹ, vbene uwa ya pẹ mẹ, ọ wa mu ẹkẹ do. Ọtẹn mwẹ, a wẹ ne a gbe ọdẹ na ta ẹmwata. Okhuo ne ọ gbe igbiagia ya be gedege, emianmwẹ kuẹn gie hiẹn. Iwinna ima wa winna na, a wẹ na wẹ sota. A i miẹn agbọn mwẹ ya gha rẹn. Ọnii vbe ọ gbe. Te imẹ wa yan ẹre tie dandandan wẹẹ, emwi ne ọ ghi kan iwinna labour, iwinna legbuke, mẹ rhie egbe mwẹ obọ. Okay. Ẹ i te ba tae. Deghẹ vbene a ya ru iwinna ne ọ wegbe rre ya fe, avbe iran ni fi igẹdun, ni mu truck, eni office ẹvbo na. Ẹ o. Vbe rhunmwuda ne ọ yan wa, ne erhurhu a gba ọdọ ima wẹ rhunmwuda ibiẹka ikhuo eso, imẹ i rre egbe dobọ kan iwinna Legbuke na yan. Mẹ. Wa ma nọ kpa mọ di o. Eh? Emwa eso wa rrọọ, a i miss iwinna ne iran winna, a miẹn company ne iran mu gbọ, a i yan office ne iran na winna. Ẹdẹ gbegbe, a i ya dẹlẹ imoto bẹlẹ owa. But so, ma ne ovbi ogbe ma ye ẹtin winna, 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 uki agba ma miẹn igho rhọkpa vbe obọ. Vbe ọ ra ye vberriọ? Wẹ nọ sẹ ma ye. Wẹ nọ sẹ ma ye. Ẹtin ima, ima lo, ẹre iran ya lo. Ima ni lu ẹre iran ye ẹtin winna. A gele winna gboda tian ta. Avbe arriọba ni, avbe governor ni, di iwinna ne iran winna. Iran mwẹ iwinna ne iran. Di si iwinna ọkpa ne iran winna, ne iran na miẹn igho sẹ vberriọ. Ọnii ọ tama kẹkẹ nọ nọ. Iran mwẹ iwinna ne iran winna rhunmwuda ẹrerẹ iran ya lo. Ẹrerẹ ma khian vbe do a lo ke ẹdẹ nẹ na kpa. Ẹrerẹ ma khian vbe do a lo. Ina wa ghe igho ne uwa wa miẹn ba yan, a i gẹgẹ ghe obọ yọ, wa ka vbe contribution lẹ, ọsọkẹ wa gba na, igho ne uwa wa tie ẹbọ yan, ọsọkẹ bu ẹre ju wa khuẹ. Bu nuẹn. Ma ne uwa kpa mu eba rria yọ, yọ wẹ. Wa khian ha sa wa ni, wa ni, ni. Ọ miẹn ọna fo yi. Ẹ o, ne igho na winna ne ovbi adọ ma fo. Ẹ, si a gẹ fo. A ni owu ẹ. Ọghe ma ta. Ọbo na bọ na ta mẹ wẹ a la wu mẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Wẹ ne ọbo ni kia. Ugbe so, u wa tama mwẹ uwa rre, I wa khe, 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 I wa vbiẹ ẹdẹ, iye rhọkpa. Iye ye ghọghọ nẹ nian. Ẹ, vbọzẹ iye na ghọghọ? Uwa wẹ ne wa mu sẹ. Ọ na gba stay ma mẹ. Mẹ ọkpa stay yọ, sokpan mwẹ ọse mwẹ eva. Nọ stay ke mwẹ for now, iran mwẹ problem with their landlord. Iran rere kpa. The problem ne iran mwẹ with their landlord ni wẹ iran zẹgẹ ya wẹ, rhunmwuda, e gualọ owa ne ẹvbo na bun. Iran rere kpa. Daniel ya rhie guẹ na. Ọrọbọ, ọnii rhie ni, ọ da wa ladian na. E Fanta, very sweet. Vbene uwa vbe ye. Ladian ji, u ya ta na. Imẹ tama wẹ emwi ne ọ hia iye ko ya lọghe imẹ, mẹ gualọ. Te imẹ talọ, te imẹ talọ fo. Ẹhẹn, talọ ne u ghi mẹ a tama mẹ. Emọti vbe rre evba. Kevbe wẹ, small stout. Ẹnẹ wa ẹmwata vbọ. La wo wa rrie ni gbọmọ small stout ni gbe yọkhọ. Ne wa ko. Okay, okay. La wo wo. I ke kpa wa rre ban, I ma rhie evba wa gbe mwẹ. U do ẹdizẹ, u di imiẹn wo ne egbe yọkhọ ba ẹkọ. Okay. U rhie vbe? Ao, ao, ku vbe rriọ. U rriọ nẹ? Ai, ai, no problem. Ena hu mi ni sẹ. Ao, rhie evbare nian. I back to you. Akobue. Ena hu mi. Ena hin. Awa na hin. Awa sẹ ni gha tama ọba na. Ẹ ya. I. Emi na wa digba sẹ na. Ọ ba ko sẹ ye wa. Dọmọ do ya mu wẹ na. Hàn? Ẹ, ọma, ma ya miẹn iye karo, gia miẹn iye karo. Owẹ na do, wẹ ne wa gina tọ mẹ. Boss, te rre evba. A rrie evba, ẹ wẹ ghẹ worry. Ghẹ worry. A ti ju na wa. Sonia. Ọ ni wa sẹ ne wa mu wa ko wa sẹ zẹ. Ẹ o, de na si wa ni si a, wẹ na khuẹn mi. De na vbe si wo. Akugbe. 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 Tọmọ kusa yọ oro ni. Akugbe. Tọmọ kusa yọ oro ni. Landlord ọgbẹ yọ. Akugbe. Landlord kusa yọ. Ọ tọ bẹ emwi ne u si. U bẹ emwi ne u si. Ẹ? A na koko igho, a na rhie ne u rhie ne landlord. Igho ma gue rhie ne landlord. U na ya igho zẹ gbe ẹmwata. Akugbe. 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 Ẹdo ya gbe tan wẹ ọvbokhan rẹn rẹn, ẹ i ka zẹ. A wẹ na gbọdọ na te ẹmwata, uwẹ na sẹ ẹki, wẹ ma size uwẹ vbe ẹki. Evba ne uwẹ a te ya ẹre ni, ọ khẹke wẹ, ọ khẹke wa kugbe. Hey! Obọ, wa wẹ gbe mwẹ, wa ya kẹ ẹkpo ne mẹ yan. Vberriọ, emwi na na fian vbe ban. Wa miẹn rere odu ne mẹ baba na baba. Ẹ? Akugbe. Akugbe, do a kẹ ẹkpo mẹ. Ọsẹ, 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 ọnise, ọnise. Ghẹ emwi erre a ma miẹn kha wọn. Ke a miẹn landlord. Iya yi, ẹ tu gha zọ vbe owi na ya gbe ẹkhu ni. Ẹ o. Ẹ o, imo bo, wẹ landlord na ẹre rre owa. Iyẹn, iyẹn. N ta nọ, iyo nọ kpa yo ya mẹ. Iyẹn. Ẹ o, ẹ ni vbe zigho nẹ, a vbe miẹn vbe te idegbe do a yo ya ba vbe landlord. Iyẹn, iyẹn. Ẹ o. Ke a miẹn landlord. Ẹ o, Akugbe, wa ya kẹ ẹkhu ni mẹ o. Ẹ o, ke a miẹn landlord, ke a miẹn landlord nẹ. Wa yo bẹ wẹ wa gbọn o, Ayobọ wa o bẹ wẹ. Ayobọ wa o bẹ wẹ vbe ne na gbọn, Ayobọ o bẹ wẹ. Wẹ wa o bẹ wẹ wa gbọn, Ayobọ wa o bẹ wẹ. Dọmọ, gẹ, go see ba. Dọmọ. Ebo landlord. Sọ. Mẹ wa miẹn wẹ ko ye wa rhie vbe, bọ iro ko vbe unu ẹ. Ebo landlord. Baba. Hey, dọmọ. Mẹ like uwẹ gbe. E landlord ya rẹ ẹvbo na na ye vbe nu wẹ ye. Ne ma vbe miẹn ọkpa ne tenant ya na vbe zẹ ovbi owe hẹn abọ wẹ. Ye, ah, you dey go see ba. Ẹnẹ wẹ wa ye mẹ. Ẹ o. Dọmọ. Ẹ te ma ku. Ma gie na ni. But mẹ so ma rẹn vberriọ. Ọmwa ne ọ rẹn obọ na lele ẹre, emwi ne ọ kpa nọ. Sokpan eso wẹ na rhie urre na va ẹre. Ya ma wu. Ọni ọmwa ne ọ gbọnmwa ba vbe. Ne ọmwa wa ya gbe uwẹ, wẹ ne ọ gbe imẹ. A sọ wọ wọn o, na ya sọ wọ wọn, wa sọ imẹ. Ni landlord. Landlord, ẹmwẹ uwẹ, te imẹ wa rhan ayọn nẹ ye ekhọe. Ọkpa vbe de fua, ne uwẹ ya dee. Mẹ dee, mẹ wa dee, ni landlord, ni landlord ya ya wu. Mẹ wa wọ fo egbe sẹ. Ọ ma gie mwẹ sẹ ori. Landlord, ọ da mwẹ gbe, wẹ ne ọ da mwẹ landlord. Aiyaro, e government mu award nọ wa. Ya o wa. The landlord of the year, wọ kẹkẹ na muẹn na. A wa muẹn na. A wa muẹn ugbẹ. Oh God. Iran ni nọ kha wẹ ne unu na va. Iran ni nọ kha. Mẹ khian kọ dan. Awa. Odẹ vbo? Mẹ ne uwa wa miẹn mẹ na. Mẹ ka ye odẹ okuo nẹ. Straight. Mẹ ka ye odẹ okuo nẹ. Mẹ ghi sẹ odẹ okuo. Injection na viọ ne sogia ni, a rhie ne imẹ nẹ. Sokpan, iran mwẹ gu ma gu mwẹ wa sẹ fo. Mẹ sẹ odọ lele ne ẹvbo odọ, iran mwẹ na complain ma eno wan ima, ọ zẹ a ghi do mu imẹ werriegbe. Kí ẹ wọ́n ta? Iran ọkẹ ya injection ni ne imẹ nẹ. A ni wọ́n dẹ̀rù wẹ̀ nẹ. Ọ zẹ na wẹ iran wẹ one, mẹ wẹ three. Lala, lala, wẹ, ó sọ dẹ wẹ kí na nẹ. A mẹ mọ ọ̀rọ̀ pa. Ẹ o, ẹ wa soja vbe biọ. Ẹ, Tendi, Tendi. Ẹ, ma ghi sẹ soja, ma ghi sẹ old soja. Ẹ, Tendi soja. Ẹ o, soja nọ khian ma nọ ni old soja. Kò sí bọ̀. Kò sí bọ̀. My brother, a dey take atara. Ọ gha rhunmwuda isẹn ne gbe ye uwa aro, ẹre uwa na do a ru unu rẹrẹrẹ. Ghẹ, wa wa free. I khian kie o. Ẹo. Wẹ a gha yọ gha ashawo, money for hand, back for ground. Wẹ wa yọ ashawo, ọ ma ku nọ wan. Isoke a ya kpa wa nẹ. Wa rhie igho ni ye mwẹ obọ. Te I rhie isẹn uwa ne uwẹ trouble go. Landlord, ẹ ke suẹn mwẹ na ta. Landlord, ọ wẹ, ẹ na hun. Ọ ma vbe kọn vberriọ. Ọna, u de gbotọ. U de gbotọ ẹkhuẹkhuẹ. U de gbotọ wẹ emọ ma wẹ nọ diẹn. Ẹ ma vbe wẹ ma sẹ, ma na do yọ na kpọn ẹse. Ọwọ yan. Ẹsẹ, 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 ẹsẹ. You see? No. Wa wẹ sẹ. Dẹmu. Landlord. Ẹhẹn. A i ke miẹn wẹ asọn ẹmwẹ na ta. Ẹtu wẹ tama wẹ ma mẹ wẹ ghe owa. Ma rẹn. Sokpan, ọ mwẹ iwinna na ni ma winna ne state government. So, ọ gha sa ni ma nẹ, ọ rre check ni ma. And nene check nia, ọ rre owa vba ni. Ẹdẹ Monday, ẹ check ni ripe. Ọ keghi ma wẹ ke iro ni ma nia ni ma la owa. Ma i la owa, ma ya rre check ni, ma miẹn eke na rhie rre bank. Ma cash igho ni. Ma ni igho nuẹn. Pension and gratuity, ọ wa lele khian. A wa rrie enugbe. Agbọn ma wẹ nẹ. Wa rẹn wẹ vbene uwa tae na nian, wa rẹn vbe ọ nian. Wa mẹ rhie isẹn ni ne uwa nẹ, wa vbe ru vbene uwa khare. Ya, wa na ru vbene uwa khare. Miss, we invite my trouble. Ẹ o, ba ẹ wẹ ya yẹrẹ a. A ma na rhirhi rhie lagatin nẹ, a vbe nọ ye. Jẹ na rhie ni mẹ odẹ ọkọ nọ. Eva viọ mẹ na tete kẹ no gia. Eva ni ye mu na. Straight. Wẹ, wẹ mẹ. Sha. Wẹ mẹ. Hey, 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 hey. No, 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 no. Come on. Hey. Come on. Sha. Hey. Yeah. Come on. Vbene u wu dee ni, u rhie igho ni ne ọse mwẹ ọ rhie gu mwẹ. I zẹ kẹvbe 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 u ma rre, I na miẹn ọse mwẹ igho Jessica. I na miẹn igho, I na luẹ, I na tama ẹn wẹ I gha sẹ owa vbe ẹdẹ nẹ na, I na sẹ owa wẹ, I ya do rhie igho ni. I ya do rhie igho ni, ni rhie gie. Ọma, ya ru kan. Kugbe. A te wọ sẹ vbe na tie Tina. Tina. Wẹ ma Tina. Emwi sunu da? Boyfriend ẹ, ọ miẹn take her out. Ya, okay. Wa vbe take her out o, very important. Ọma, gbẹn vbe a ru iro kan. Kugbe. Ma Jessica. Jessica, ọ ma rẹn. E boyfriend ẹ, vbe a miẹn red top ne ọ dẹ nẹ. Red top. Ọga nọ. La, you know, igho ne ọ ya dẹ, ọ wẹ 1850 naira. La top ni. Ẹyin a jọ lele wẹ, as in, boyfriend and girlfriend. Inu igho ẹre na ni ke gbe. Gbe eva gbalaka ni gba ni. Ẹdo wẹ, a ke wa mu gbe izama na mu. A kha ne winna de gbe jọ. Wa yọ ni ya ha. Iku na, ẹ vbe a si obọ, a si okọ ẹdẹ. Rhunmwuda, I sẹtin gie ya mu ẹvbo yi. Ubi a ta na ẹ? Ẹ? Emwi ya kha wẹ, iku na, wẹ khian wẹ ne imẹ khian wẹ. Wan. Ah! Ẹ wẹ wọn. Just because of 1850 naira kẹkan. Fún iwe ya gha sẹ nuẹ. Ma dẹ ne gbuẹ. I, o di wẹ manage wẹ. Wẹ manage wẹ. Igbo ma wẹ gba hian, wẹ gi mẹ, I'm not your type. Wẹ gẹ, e type wẹ mẹ hian. E type wẹ. U lẹgẹ sia fẹfẹ, u na wi mẹ, ọ wa bu a de. I, bu, u kere gu mẹ gbọn, u mẹ ghi igho. Igho, a ya idodọlọ imeji, ene imẹ na yọ wẹ. Ẹ dẹ mwẹ wẹ wọn. Ọkọ. Ne ma wia mwẹ gbẹ, idiot. Wa guọ guọ ha. Wọ ye. Take me out for dinner. Take me out for lunch. Ọ zẹ kpẹ breakfast wa i gualọ. Wẹ guọ guọ. De a rhie ne ọ ma miẹn, wa ma miẹn ọdọ mwẹ na. Wa kpẹ kpẹrẹ ne ọ mudia ku uwa. Ma mu laba ye uwa o. Wa yo bẹ wẹ wa gbọn, a yo bọ wa yo bẹ wẹ. Wa yo bẹ wẹ wa gbọn o, a yo bọ wa yo bẹ wẹ. A yo bọ wa yo bẹ wẹ vbe ne na gbọn, a yo bọ wa yo bẹ wẹ. Wa yo bẹ wẹ wa gbọn, a yo bọ wa yo bẹ wẹ. Emọ wa gha rrọọ vbe ne na gbọn. Oghian mwẹ yi mwẹ, usẹte ne ọmọ na gbe unu ewu. Osanobua, Osanobua, eo, ne imẹ nọ wẹ ọta kpa, de emwi ọkpa ne ima obọ ru wẹ re, de emwi ọkpa ne ima ru wẹ re? Ọmwa, ẹ ta yabọ, yabọ. Wẹ vbe la, wẹ vbe, anything ma do you at all. Ma i do you gbe ni, who go be ma? Dọnọ mu ẹdiguẹ. Osanobua ye ya. Osanobua wẹ guguan. Ee. Ẹmwẹ wa diguẹ vbe arẹgbikọ a na. Ee, mail ni ma vbe send na, iwẹ ne ọ gian vbe reply, imẹ guguan nia. Baba, ogia rrie owa. Rhunmwuda wẹ mwẹ igho, igho na ya scan akhuẹ wẹ diguẹ yin Osanobua na. A sẹ wa ya miẹn landlord ye. Landlord? Mẹ gha gu landlord gu, mẹ na gu ẹguẹ. Ah, sa, ọ rhie iguẹ ni wan. Ẹdẹ tọ ni iguẹ mwẹ bọbọ. Wẹ nọ wẹ ọta kpa wa tie ni wan. Ẹwaẹn. Ẹwaẹn sẹ mwẹ ya. Wẹ gha ghi mẹ, wẹ ghi mẹ ghi landlord mẹ lu ẹwaẹn ni. Dọma ghi rhie igho ghi scan rre evba khuẹ. Landlord. Ya bi otọ re. Ile lọ jọ ni. Ya rrie owa. Ile lọ jọ. Ọ̀rọ̀ gba ẹnẹ. Ẹ, bọ bẹ mi ka wa log na. www. Unu na ye na, to wa do mi vbe do ma iri. Ẹsẹ mwẹ dẹdẹ gui, ẹzẹ idiot ni. Ne ọ tie egbe akugbe ni, ẹzẹ yọ, yọ si, a te do miẹn wẹ. Akugbe. Wẹ mẹ boy ni gha tama wẹ. Ọ te ru iran rre nene igho mẹ. Ẹ o, better ma mẹ ghe boy ni wẹ wa rẹn, ma suzọ leva na, ẹ wẹ wa nọ igho nena. Iya, vbe ọ rrọọ yi? Emwi ne ọ rrọọ. I ka rẹn unu wẹ na, ọ wo unu a ya ta ghe ikpia iran gua take girl serious, iran take girl serious. Ogbẹni uwẹ ne ọ ma suzọ leva ne uwa nọ igho nẹ. Vbọ na khian take uwẹ serious? Ee, a ma take mwẹ serious ẹ wẹ. Ghẹ, ne ọ tama wẹ, ine boyfriend mwẹ igho. Wẹ ghe uwẹ, e boyfriend uwẹ, ọ wẹ iran take uwẹ out. Ọ wẹ iran, wẹ a miẹn red top ne ọ de, red top ne egbe ọkhọ, mẹ miẹn egbe uwẹ, ẹ je mwẹ. Ete, ghi mẹ ọ gha rria. Oke wa wẹ na, uwu ni ghẹ nọ igho. U da wẹ te, imẹ gua wẹ na ju mwẹ yi. Ma miẹn wẹ ne ọ tie ọma ọgha. E boy ne uwẹ ta na, eh? 3 years ọ ye nene ma boy kele lele. Ne uwẹ wa guan gha na gu nọ, wa nọ igho na. Uzọla eva kẹkan ọ ye nene wa wẹ egbe wa nọ igho. Ẹ ma ta nẹ, e red top ne u ta ni, ma bia be yọ ẹre ọghe nọ dẹ mẹ. Ni otọ wa bẹghe ẹghẹ ọ ye, ọ na wẹ iran dẹ mẹ, ọ ya dẹ mẹ. A si ọsa. Bia ne ọ mu egbe ne ọ hia friend mwẹ, ọ mu egbe ne ọ, ọ mu egbe ne ọ lele mwẹ. Ọ hia zẹ ban. Ọ wẹ irẹn mwẹ igho ẹwẹ after all. Imosi. Ẹ ma ta ni. Ija. Imosi. U kẹn kene u khian rrie ẹre, ọ kpẹ. Wa nọ ẹbọ ne uwa miẹn nodẹ na, wa, ani asha, ọni ma kan mwẹ, ne ọ ghi mẹ vbọ nọ, ẹ ma ta vbọ, ẹ ra miẹn igho mẹ. Ghẹ, ọse ma hin ke otọ a dee, emwi igho na, ẹ ti do isi ẹzọ ni ma vbe wẹ, ọ wa rre just 3 days, gbẹdẹ ya kan mẹ. Erha u ka vbe tama mwẹ vbe ẹdẹrriọ, gbẹdẹ ya ka vbe ta, la wo wo ẹ ghi ma do gu ye emwi igho na. Wẹ ne u rhie igho mẹ. I ke kpa ya, wo, ya vbe khuegbe rhie advice kpa nu. Uyinmwẹ ne uwẹ yin na, ẹ ma. Ikpia ya take girl serious, uyinmwẹ wẹ rhie. Ẹ ma ta tama wẹ, a mu ye ke da mwẹ. Wẹ ọmọ ne ọ ta ẹmwata ma wẹ, wa mu ye ke da mwẹ, ne ọ ta ẹmwata ma wẹ, ọ ma dan. I tama wẹ na, wa mu ye ke da mwẹ, wẹ ọ ghi. Ikpia Hey, my brother. Dọmọ sir. Yo. Wa ma kiri dia. Wẹ wẹ Friday. Dọmọ sir. Imẹ i te vbe, i ho vbene a ya bu wẹ a die uwa odọ. Emwi na na ni ma gba, ta ni, mẹ ma ghi iran so, mẹ ma ghi iran rrie, vbene ọ kan ọghomwẹ ne ọ rrọọ. Pardon mo. Iyo. Rhunmwuda ọnii mẹ na wa dee na. Ẹ na wa dee na. Tota, ta vba yọn. Ọ keghi kẹ kherhe. A wa mwẹ emwi ya nẹ, a wa prepare documents ya nẹ. Sokpan e secretary ne ọ wa sign nẹ, ọ wẹ ima ka vbe do miẹn nẹ. A wa ya vbe wa dee na. Unu wa gualọ emwi. Ima ka vbe do miẹn nẹ. Wa gha miẹn nẹ, ọ wa sign. Ọnii ọfo. A ye nọ ghẹ ku wa wa. Ọ sẹ ne uwa ma na ye miẹn. Ne uwa khin wẹ, ọ ma khẹke ne obọ aro wa na gualọ obọ khian. Ọ ma khẹke ne ima vbe avbe ma vbe ugbẹn vbe owa, ma ya gualọ ọmwa vbe rhunmwuda emwi na ma wa mature nẹ. A khian wa pay pension and gratuity, a khian wa rhie ne uwẹ, u ke ya wu. Ọ ye ima dee ne u miẹn eke na gu ima contribute yọ. Ẹ te uwa fi mẹ na ni. Ha! Ha, wẹ tọ ni. Ẹ te ma fi ọ ye, ẹ fi ọ. Oh, ekhọe ọmwa ne ọ fi ọ vbe uwẹ a? Odi ni wa te gualọ na. 5,000 naira. Mẹ ye 5000. Ma wa miẹn 5000 rhie nẹ, ọ na wa sign, ọ nọ. Ẹ i te gbe igho vberriọ gue mwẹ. Wẹ rẹn wẹ e weekend a ye na, akhuẹ Saturday ne ima ya post coupon. E business ọvbehe, ẹ mẹ khian te vbe lu igho ni yi. Vbene ọ na vbe biẹ ba egbe vbe akhuẹ. Nene business ne uwẹ wa guan kan na. Da wẹ business ne ọ gbobọ khin. Ẹ mẹ ni. Ọ wa mẹ ni. Wẹ wẹ coupon ọre wa sọ nia. E business ima na, ọ sẹ coupon. Igho wẹ invest yọ ima na, wẹ miẹn wẹ coupon a rhia na rhia vbe wẹ ke ya wu. E business ima na, avbe alaji, ẹ iran ru. A ye ma ne uwa miẹn ne ọ fi imoto nọ kpẹbu kpẹbu ni, egbe business na iran wa ru. Ma na wa suẹn business ke sẹ 3 months ma fe nẹ. Ẹni nọ wẹ, erha igho na nu ne ban yan. Mẹ a sẹtin miẹn igho na vbe na khuẹ. Wẹ na wa rhie ne ban yan, a wa gele wa sign vbe na tae, wẹ fe nẹ. Ya wo wo ọtẹn mwẹ, ya hin ọmọ nọkpa. Ẹ i nọ ma vbe họn. Ẹ o, ẹ o. Ẹ gi madam. Awa o. Igho na iran họhọ gu imẹ nian. I ma rhie ẹre ne ọ ka tọ nẹ, ẹ rhie obọ mwẹ kure. Ehi kpo ye. Ma, te gu ẹre hin nọ. Ọmọ wẹ sẹ. Ọ kevbe a khare o. Dọmọ sa. Ẹ wẹ sẹ. Dọmọ. Wẹ wa ghọghọ. Maybe time, my dear. 3 hours. 3 hours. Yeah. Na be scanning pa by, scanning, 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 scanning pa. Everything go, go. Just watch. We are progressing. Progress wẹ tie ọnii. Igbe wẹ mẹ nẹ, igbe nana wẹ mẹ nẹ, igbe wẹ mẹ nẹ. I scan, I cut, I paste, I send, I receive. Egbe wẹ mẹ nẹ. Egbe wẹ nẹ, egbe wẹ nẹ. Di ni egbe wẹ, you know, la so do a, bia sọ ke vbe na ho na ke ya mi go ẹ. Cafe ni ma yo na, cafe ni ma yo na. Ma ni ke ni yo. Cafe ni ma yo na. Ye yo, ne ọ ya di moto nọ fini. Cafe na, Osasi vbe yo, ne ọ ya fi ebe sua na ti nọ fini. Vbe mẹ na wa lugha hẹ na. Abi Osa wa bi mẹ ma wa do suse vbe nian na. Ọ wa ghẹ emwi ne a ghi kpa wa ta o. Eh? Vbe unu ẹghẹ ne a ke yo, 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 a ke do miẹn wẹ, iran mẹ ti gu ebo guan, ebo ke do mu igho nian. Eh? Uzọla eva kẹkan, ẹ ma ke yo na yan, ẹmwẹ fo unu. Ẹmwẹ wa fo unu yan o. Ha. Ẹ ti mẹ gui o. Ẹ ti gui, I gui talọ. But inu yi mẹ ya guan na wẹ 7,000 naira na borrow a ma pay. Na miẹn landlord ye, a ma rhie nẹ. Okay, dọmọ ne ọ gha khin gie egbe bu ye karo, ne ọ khama wẹ, ne ọ gbe igho vbe rre, gha ya rre, a ya rre cafe. Eh? A ghi rẹn do wọ ghi rhunmwuda ne ọ mu eba rre a lele ima khian yan. A ghi rẹn do wọ rhunmwuda ne ọ mu eba rre a lele ima khian. Ẹwẹn, eh? Mẹ rhunmwuda. Mẹ rhunmwuda, ma blame wẹ. Wa ghi, wọ khẹ o. Wa viọ evbare nu. Eh? Sẹ so kiri ivbe ma rri evbare. Wọ kha ẹ. Ima ya rri evbare, wọ kha ẹ. Na mudia khẹ gbe. Eh? Gei, gei, ẹgbẹn, ẹgbẹn guan. Ẹ ya yo ẹgbẹn ya guẹ guan. Na gbe na ghi dia bo. A fi yi ni werriẹ, a wa fi werriẹ, a fi werriẹ, ẹ ti a mudia kha rhọkpa. After all, a ye fi constitution Nigeria werriẹ, a ma wẹ. A fi werriẹ, a mudia kha rhọkpa, mudia kha rhọkpa, mudia kha rhọkpa, ghe ọ ya rre na do ka wẹ, ghe, mudia kha rhọkpa, a fi yi ni werriẹ. I wa kpu wẹ uhunmwu esu. A ma kpu wẹ uhunmwu esu, ma ya yi ghe emwi rhọkpa, emwi hia wa beghi ma sota. Ọna, ọna. Uhunmwu ẹ ma. Iwu susu. Ugbẹ, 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 ugbẹ. Ọna ni mẹ tama uwẹ ban. Ati wa hẹn Salami. Ẹhẹn. Salami ni ma vbe decide wẹ na, wẹ sẹ wẹ na gbẹn so. Salami fi ọba fi ma wa. Ẹgbẹn, ẹ na wa Edoka o. Kugbe na ya biẹ mwẹ. Rhan otọ na, ẹ na Edoka nẹ. Ne I ye rhie evbare mu ane wẹ, ẹko vuọn yi. Abeg, I kọ itan nu mẹ. Salami khian rre wẹ ladian, wẹ do ma ne do tie ima na koko gbọn ya koko ladian na rrie rae. Wẹ, mẹ wẹ Salami khian ọba khian gie baba nẹ. Ẹ ti ma ka vbe decide wẹ nẹ. Mẹ na gha vbe aro wẹ, aro ni ka ya ghẹ before wẹ, maybe ọ wa rẹn nọ, ọ nọ tama, ọ tọ ni vbe rhie igho kherhe ni ẹbọ ro. Una mi igho ya gbe bank ya. Ọ ya na vbe bank. Bro, what can I buy? We got the latest Honda. It's tight. Huh? Iwe AC te gbe mu wẹ. Latest Honda. Eh? Wẹ kue nọ eke na mi igho. No. No, ọ tama nẹ, sokpan wẹ ne tama ọkpa. Wẹ ne tama ọkpa. I ma ru rhukpa nian, I miẹn wẹ kparre emwa na, ma ru rhukpa ne uwẹ nian, u tama ima. Wẹ ma guan do, wẹ ma guan. A ya ru ye la mwẹ. Ẹ wọ ta, ẹ mọ na wa rre wa sọfa. Ẹ ka ma ghe. Ghẹ ghẹ. Ẹ ka ma ghe ne ọ rhie imẹ orhiọn wẹ vbe ro na. David o. David o. What about plantain? 400. Okay, the pineapple. 150, sir. Okay, what of this tangerine? Pineapple. Hello, sir. Good afternoon, sir. Please, I want to see you. Do you know me? No, you know me. Na me and you friend. Yes, don't maintain it. My dear, okay, enter your store. No problem. You don't get problem. Stop there. Take your man. Okay, just follow us, eh? Follow us. No, no, no talk. No, no fear, no fear. You come. Eh? You go come by, eh? Okay, just a smile. Just a smile. Please, please don't hurt me. Hey, shut up. Hey, don't talk. Don't talk. My friend, where's the phone? Phone ka ma ka phone ọghẹ, phone ma khian gbọlọ. Hey, phone na. Ẹ ma khian ya ẹkẹ nọ na winna. Phone na ya khian vbe tie. Ai, ọ ye company nọ na winna. Ya gha tie ẹmọ yọ nọ ikun ya nọ. Ọ ye company winna na. Yẹn na kina, mẹ wa yi ma nọ ẹkẹ nọ na winna. Ma kina wa ẹ. Ye, wẹ ma wẹ ma na tọ bi ma nọ ya na call iran. Ẹ si igho vberriọ. Iran mẹ te wẹ iran ghi gualọ. Iran gha gualọ, rhunmwuda unu ọkpa, ọkpa ya khake ne ọ vbiẹ ẹre. Ọ ya gha gualọ, iran gha call ẹre. Ne ọ miẹn ke ne ọ si igho. Vbene a khian wa wẹ, a ya gualọ igho. Wẹ ya gualọ igho. Ra momo, ra wa ya diva ẹre. A wa keke, a ghi ma gbe. Igho ya lo yọ uhunmwu ẹre ma gha lo. Wẹ ya gualọ igho. Ya gualọ igho. Ètò orí ya gualọ igho. Iran gha wẹ ne iwẹ, ma miẹn wẹ ma khian suẹ ne iran. Igho ni is gonna be times two. Èmi mọmọ. Ami, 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 ami. Yewo. Báyà akọ yìí. Na kẹni. Báyà akọ yìí wẹ. Ọkà ká sọ ẹ. Akọ ẹ. Wa vbe ku wa. Ya wa vbe wa continue. I gha khama mwẹ ima rhie oya ne u dẹn vbe ẹvbo na, o ghi tae. Sokpan, mẹ na kugbe ne uwa wẹ kugba mudia ukpo aguan na. Vbe ẹghẹ ne a khian kpaegbe na, ma wa vbe kọnmi governor, minister, ma vbe khin kugbe a mu yọ mu rre. Ọ ghi nọ ke vbọ? Omi, e business ma ọ sẹ mwẹ kugba ru. So business na, ọ mature very soon. You understand? So, ọmwa eso ne ọ khẹke ne ima wa le emwi eso rhie na, ọ ya mwẹ rre. Ẹ vbe ọnọkpa o, ma na vbe agree wẹ, kọmwakọmwa ne ọ vbe a rhie igho nii ne ima mọmọ, ma gha wẹ nẹ ma gha suẹ. Ẹ na na vbe rhie igho kherhe yọ, a triple ẹ, emwi ne ebo tie triple, u gha rhie 10,000 naira rre, ma hin wegbe rre gbe, a rhie 30 nọ. Ọ ya mwẹ bu a dee. Avbe ọse mwẹ sẹ otọ a ta wẹ, iran mose ne ọ rhie ne ima, I na wẹ, ao, wẹ ne kẹli ne ọ sikẹ mẹ, I do vbe rhie kherhe vbọ, rhunmwuda ọ vbe a sẹ eke ne imẹ ye, ọ vbe a sẹ eke ne uwẹ ye. Ẹ 419 fi wẹ na nẹ. Rhunmwuda mẹ na nọ wẹ, iwẹ ẹvbo na, ẹvbo na gun ẹguan ni ha. Oye vbe gbo ya. Vbene ọ ta ye na rhie 10,000 nuẹn. Vbene ọ ta ye o, 10,000 na rhie nuẹn. U rhie 30 nuẹn. Ọ gha vbe mature gberra ni, ma ye vbe rhie kherhe gbe 30 ni. Owo, eva, eha. Ekherhe ye vbe deba ẹre. Ẹ tite mwẹ igho, ọ gho mwẹ. Ayan. Ọ ye mwẹ nọ, I ghe meet iran. Igho susu ne iran koko. Iran rhie ne irẹn dae. Ne irẹn ghẹ vbe fi obọ yọ, I na vbe do rhie ne imẹ, ẹdẹ Monday iran khian lo ẹre. Mẹ tama uwẹ, ọ ke si ikpẹdẹ eva, mẹ khian ba khian evba ne wa do tama mwẹ wẹ, ọ kan mwẹ kan Monday, before ke sẹ de Friday, I rhie igho ruẹ nọ ni. Ẹmwata. Ẹhẹn. Wẹ emwi ne ọ rre evba, ọ mẹ ke mẹ wa rhulẹ rrie na ni. Ya rhie nuẹn o. Ota niẹn, wẹ do miẹn mẹ. Kẹle, wẹ vbe gua ru business. Ọmwa vbe na ghi mẹ rhie ne imẹ vbo. I ma kha wẹ I rhie nuẹn. Ota niẹn, mẹ a keke ni rre rhie nẹ. Wẹ do miẹn mẹ. Lare, wẹ ke giẹgiẹ rhie nọ tọn. Lare, ya, wẹ worry. Hey, my brother. Emwa na ma ka bọ vbe na vberriọ. Ọ wẹ erha imẹ na. Dẹ ne erha imẹ na wu. Erha imẹ ọ wa na jọ na gha khu ne imẹ. Ọ yi imẹ jọ na na wẹ vbene mẹ wẹ ebo mu obọ ye ẹre ghe na, my brother. Ẹ ọ ni imẹ kẹkẹ nian. We be lazy wo, why you wẹ mu ni na ọpọlọ gbe? What time? 500,000. Ah, no, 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 no. Ah, oh, 10 million ni kini, a wẹ ri wẹ ye. 10 million wa ni kini, 10 million. 10 million. Okay. Calculate eva, unu eva, unu eva, unu eva. Right, 10.5. Ah, na me yes, school calculate. 10.5. My brother, who are you not? You understand? Oh, you know, no. Oh, you put up your Ma, who are you? On a business is my also, you know, my kuba boy. You understand? So business in, my work click you up, yeah. Eh? Wẹ ma wẹ ke wẹ rhie vbe ya wẹ. A ro office. Ẹ mu nọ ma, I like ni otọ, I like ni ọre. Eh? Ya do mi vbe ya wẹ ni cash wa nọ. Ya kọ do gba sukpo. Ayobọ wa obẹ wẹ vbe ne na kpọn. Ayobọ wa obẹ wẹ. Wẹ wa obẹ wẹ wa kpọn. Ayobọ wa obẹ wẹ. Emọ wa gha rrọọ vbe ne na kpọn. Emọ wa gha rrọọ vbe ne na kpọn. Emọ wa gha rrọọ vbe ne na kpọn. Ẹ ghi sẹ ẹdẹ khọn ẹn ne ọ ye obọ ya wo. Ẹ na ru ye otọ ni ẹ gha re o. A ma khuan kọta wẹ ne ota ọma ọmwa, wa ma ghe mwẹ ghe na ta lele ọmwa, wa ma ghe mwẹ ghe rhie emwi na kpọn ghi ye. Eo, gọsọ oghian mwẹ yi mwẹ. Usẹtin ne ọmọ na gbe orhu ewu ibeluku gba ọbọ oghe emọ na. Ukhian ne ọ ghi ye unu lotọ lughu khian o, ne u ma kue miẹn evba ẹdẹ, ẹ ghi ye wa ma ghe mwẹ winna obọ rhọkpa ẹ ghi rre obọ. Ena obẹ wẹ o, a vbe ru nene o, a ye obọ wọ obẹ wẹ o. Ọtẹn mwẹ Izẹmẹ, na agbọn na gha ma. U gha tọ, u gha kpẹ. Isẹ kevbe uwẹ. Ma khian ọse nẹ, ma ghi gan ọghe egbe o. Isẹ. Emwi ne agbọn na tọ gha ma ma egbe. Isẹ kevbe uwẹ. Emọ gha vbe ma ya ga, vbene ima vbe ya gere ima. Isẹ o. Ọba tọ kpẹẹ o. Isẹ. Isẹ. Iya, Imadi. Wẹ ọkpa i wa gha na erhunmwu, u gha vbe gha gbe isẹ. Aye, a yan erhunmwu. Ẹ vbe kẹkẹ fiọ. Vbene u ya ayọn na na erhunmwu nẹ, wẹ ghi mu ayan erhunmwu ne imẹ rhunmwuda ayan erhunmwu, ẹ ọ gbe nọ yan wa. Ẹ gbe yọ. Ah. Ma ma o. Isẹ. Ma ghi ma vbe ite. Isẹ. Emwi ne agbọn a ma ma egbe. Isẹ. Ba tọ kpẹẹ o. Isẹ. Ẹ mọ gha mọ. Isẹ o. Ba ine gbe ẹwe. Isẹ. Ẹdo ẹdo koko nẹ wọn dọ. Isẹ. Ọba, ẹ ọja fẹ do ya. Izẹkọ. Ogiavan gie ogho na, vbe suẹn awin bale kankan ye ẹvbo nẹ. Igho a vbe fo na, vbe ye ne egbe 10 night egbe. Akugbe. Mẹ wẹ gbunu ye ni ẹ. A gbunu ye ni wẹ. Mẹ wẹ tie ọle kankan. Wẹ na ka ye ni a ye yi na. Wẹ tama wẹ, ẹghẹ ni gberra nẹ. Mẹ wẹ tie ọle kankan. Gberra nẹ. Landlord de, landlord de, agbọn ya mu ha. Iwẹ wa tama wẹ. If care is not taken, owa ne ghẹ gu wẹ be mansion yọ. I vbe de family wẹ, I vbe gualọ ọmwa dia giẹghẹ na. Akugbe. Ya yi ayọn gbe na. Epa wa ayọn gbe. Gbogbo ẹmwẹ ne uwẹ gu guan. Hello, Daddy. Landlord de, landlord de. Daddy, a ghi gu mwẹ guan vbene ọ ma miẹn ghẹ ọmwa kpataki ẹre ghi khin. Ayọn gbe wẹ na. Wẹ ayọn gbe pa. Gbogbo ẹmwẹ ne uwẹ gu guan. I ghi mọ ha. Akugbe. Wẹ di mẹ do wa. U de ma vbe ya fẹ ba ẹre. Ovbi ogue ọ lọghọ. Mẹ ma sẹ vbe uwẹ. Vbe mẹ ke wẹ landlord yan emwa na. 18 years ọ ye na ya nọ sẹ, a wẹ ne ọ khama egọ. Erha mwẹ igho kuan, erha mwẹ yọ ọmwa. Ẹbọ rọ rhie uwẹ yi, a nọ wu sẹ a nuẹn. Izẹkọ. Bu ẹdẹ. Izẹkọ. Ọ na miẹn gha vbe ibiẹka na i miẹn na, iran ghi vbe rhie uyi nene ọ wan. Ma miẹn mwẹ. A na do, iran na ko owa vbe do rẹn nẹ wẹ owa ni te rhie ẹvbo ukhu. Iran wa gu ọmwa guan vbe na miẹn. Madi, uwẹ aro ne uwẹ ta na. Ghẹ, vbene imẹ ye na, tenant rhọkpa i rrọọ ne ọ khian gie yin uyinmwẹ nẹ, ne ọvbokhan na yin na. Owa ni yi igho bọ mwẹ bọ. Ẹdẹrriọ rrọọ emwi kua, ugha ni, ẹ wẹ egbe la ọ. Madi. Uwẹ do rhie ovbi mẹ gie owa. I do rhie ovbi ọkẹ. Do wa ne uwẹ yi igho bọ wẹ bọ ne uwẹ mobọ gbe wẹ ta na. Ẹ rre uwẹ wu fi owa ni ye otọ. Rhunmwuda ughe eva ne uwẹ te bọba wa ne ọ khọ vbiẹ ne u ma te kan. Ọ wẹ na mobọ gbe wẹ kha wẹ, obọ owa ba wa. Ayọ lọghọ bun akọkọ ẹyọ. Ẹ ukpe eva ẹrọ vbe ugie iye ne uwẹ ya rhie owa na vbe ukhu. I'm happy you know that. Ukpe eva ẹrọ vbe ugie, wẹ sẹtin bọba ẹre. Ya sẹ egbe toilet kẹkan, ku uwẹ ke tenant wẹ. Ọ wa vbe wa na ya ye egbe owa. Wẹ sẹtin bọ. E landlord khin, I bọ ẹe, ughe eva ni, I bọ ẹe, mẹ ọ yan ẹe. Ayọn gbuẹ. Ọni mẹ. Ayọn ẹ ọ gbuẹ. Ayọn ni dẹ nuẹn na, ẹ ọ gbuẹ. Izẹ, Imadi. Ẹ vbe wẹ. Awa, ọna i gbuẹ na da. U iro ovbi mẹ mẹ wa khian. Mẹ, to ovbi ẹmwẹ wa khian. Izẹkọ wa sẹrriọ nẹ. Ẹ, ọsẹ, ba, ya, ige vbe ghe, gbọ, vbene I ghe ruẹ na, kpa hin mwẹ owa rre. Eke ne ọ ka ẹvbo wẹ ne I ya bẹn fo, kpa hin ọghe imẹ na rre, ghi gie uwẹ dia nian. Izẹkọ, ne imẹ kpa ye uwẹ owa rre. Isa mẹ vbe ne ta. Mẹ ma kpa. Kpa te sẹ uwẹ biẹ ye otọ o. Kpa nian, gu wẹ wa bẹghe iyeke wẹ, a ke miẹn esi lọ wẹ biẹ ye otọ banbanna. Bọ ikebe ya tota ye owa wẹ, wa ye mwẹ rre. Arowa. Wa vbe ghe, wa vbe ghe. Ughe eva ne uwẹ ji bọba uwu wẹ. Owa ne erha ne ọ wu sẹ a nuẹn. U ma ye plaster ugha ne ọ ni sẹ vbọ. Awa, wa. Wa ya khara gbe wa ni wẹ, vbe do a mobọ gbe wẹ vbe. Ne ọ vba go nian wu iwinna ye. Ya gha mwẹ pẹtẹ. Wa lo odẹ wa ya li eko wa ladian, I pẹtẹ hia. Idiot. Ayọn gbuẹ, ovbi ogue vbe lọghọ ba ẹre ne ọ lọghọ ọkhan na. Ọmọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbe nene agbọn. Ẹghi yo nọ ye obọ ya wo, na ru ye otọ ni ẹgha yo. Wa wa khian ru nene emwi tun, u khian ru nene evba ẹvbo, a ma ghe mwẹ ghe rhie emwi ne agbọn ghi ye. Ne a ta lele ọmwa wẹ wa ghi ye egbe rrie o, wa ma ghe mwẹ ghe rhie emwi ne agbọn ye o. A ma ru ẹwe ne ota khọ ọmwa o. Evba obẹ wẹ vbe agbọn, a ye obọ wẹ obẹ wẹ. Evba obẹ wẹ vbe agbọn o, a ye obọ wẹ obẹ wẹ. A ye obọ wẹ obẹ wẹ vbe nene agbọn, a ye obọ wẹ obẹ wẹ. Evba obẹ wẹ vbe agbọn, a ye obọ wẹ obẹ. Anyways, who my call? Iran ma call. Iran ma call, yeye. Listen. I ma ne emwi na de bu eso ẹre yan. Ughe, ọmọ wa ya winna. Wẹ i gualọ wa ma ghi miẹn. Iran ma vbe bu owẹ ne ọ khin. Hey! Iran ma gualọ. Iran ma gualọ. Ne imẹ wa ho vbọ yan. Ọ igho ne na kugbo ya mọmọ rere. Igho gha fo yan de ma khin lo wa khọ yan. Hey! Okay, okay. Te imẹ a te zẹ vbe owẹ, na ne ọ ye company na winna, na nọ eke ọ na winna vbọ, na call iran, na nọ ẹn. A i gia khuẹ ka rre nẹ. Gia. Oh, lasa. Vbọ na khin? U ya gbẹn ẹn. How to spend the money? Ẹmwata, igho nọ khin. Visa for my two brother and my two sister to Canada. Eh? Hey, and me, 2 million naira ticket. 2.2 million naira. Four bedroom flat for my mother. Hey, 2.8 million naira. Huh? Wọkpa, 7 million naira. Eh? Wẹ ni igho ne a khan rere a? Ẹ nian, mẹ ma mwẹ nẹ, mẹ ma mwẹ nẹ. Ghẹ de, NNPC nọ. That is 20 million naira. Ẹ wa ni khin. De share nọ. That is 30 million naira. Ẹ khian rhie rre. But de Chevron nọ, 36 million naira. Ẹ ni a wa mu rre. 36 million naira. Straight. Te uwẹ i wa gha igho yi mẹ obọ? Eh? Ọ de nọ khin wọ. Wo khin gha igho yi mẹ obọ? Iya. Ne I na gha igho yi obọ. Ẹ i winna kpa ma winna. Ẹ i winna kpa ma winna. Wa winna kpa ma winna yi. Wẹ kue ghe mẹ i ru wẹ. Wẹ kue mẹ diọn wẹ. Wẹ, wa ni họ diọn wa, I wọ zẹ. Iya. Iwinna kpa ma wẹ winna. So, wo khin do gha igho yi mẹ obọ ẹre na? Straight. Mẹ. Iwinna kpa ma wẹ winna. Igho rọ wa vbe gha ikuọ. Nata. Iwinna wẹ winna, mẹ vbe winna. A o yan wẹ. Ọdisẹ. Mẹ. Ọdisẹ. Ọ wa ma, ọ wa ma. Agbẹnẹ, agbẹnẹ, agbẹnẹ. A kẹ igho. Ọ ghi dọ igho ne ọ tọ khama wọ wọ sẹ, u sẹtin, u sẹtin. A gbọnọ na righo ni. Ẹ a gbọnọ na righo ni. Nonsense. Dọ igho ne ọ tọ khama wẹ ọdiọ. Ẹ, mi la, khama wẹ, mi la. Nonsense. I na ta lele ọmwa, wa ghi ye ebo khian, ugba emwi na gbe ẹvbo uwo. Odo, enough is enough of this. Ghẹ wa do. Wetin? Wetin? Obọ ọmwa sọ nana ni mọ vẹ. Eh? Today, let me wan know the kind oil company. Oil company. Eh, na oil company na NNPC, Chevron, Shell, anyone, so anyone, anyone, water. I don't work with any oil company. Ah! You work with oil? My own self. Don't you mean any oil company? Any man, any oil company. Oyibo, abeg tell us the name of the big company wey you get for Nigeria. That is your own, your own. I don't have any oil company. Ah! Eh? Okay, who you come be? Who be you? My mother is from Iyekorion. Ah! She told me that when she was traveling out of the country by land, one Algerian mafia impregnated her. That one mean say you fit speak Benin. Wọ here? Yes, sir. Bros, ya eti le wa. Wa le ma. Wa ti gba wa. Wa o wa. You are different man. Idiot. Take am off. Nata, wọ si na. Ẹ na wọ si, uwẹ na, uwẹ na, uwẹ bi. Uwẹ na ma gualọ uwẹ, uwẹ ọ fe. Uwẹ na ti fe, ti fe. Uwẹ na, ebo na, ebo na, ebo na. No. Ọnise, wẹ mu wẹ. Ebo na, idiot wa nọ, idiot wa nọ. Uwẹ na ma ru nọ fe nọ. Eh? Igho na ma ye, ọ ya gbere lotọ. Hey, visa to US, visa to London, two bedroom flat, to my mother to London, four bedroom flat. Igho na ma ye, wẹ. No, that's disgrace. Ọni ma sẹ na, Yorùbá, yẹn sun sun. Emwi ọkpa ya ru tama, rhunmwuda, da ye ka na na. Ọ wu ba wẹ, igho ni mẹ ye, u rhie ni. Ẹma, ẹ tama igho ni mẹ a borrow do na ni nu rhie jọ ma ya sa. Igho na borrow ye, igho na borrow ye. Ọni, ọwọ asọ ni nẹ. Ọwọ wu vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹkpẹ na, ẹmwẹ na wa de sẹ ọyẹn. Ọ di area boss ne wa pack ya lele egbe. Ọ wẹ ne iran jodẹ, ne iran jodẹ, ne do wan yọn ni, mu carton ọkpọkpa nian. Iye very soon, iye iran kọ ye company rre. Ọ, ẹ ni na ta na, ọ na ta na. Wa de ba, wa ni wẹ ko na wa, wẹ na ya, wẹ na ya ta ni wa. Ipe wa ni, ipe, ọ sa, ọ sa, ọ sa. Kọ, yayi ughẹ ni. Ọ yẹ wẹ vbene ọ ye ni. Kakabọ, kakabọ ye mwẹ. E landlord, carpet kẹkẹ form ne ọ ghi rre ugha ni yo. E carpet kẹkẹ form. Ya, ẹ vbe kẹkan ni. Wẹ sọ ni a ni mẹ. Wẹ te yo rre ban, mẹ viẹ ni hin owa rre nẹ. Ibiẹka na ya ya viẹ vbe ọ rre gha viọ. Ya khama iran ne iran viọ ẹre. Iyayi wẹ, u rhie igho lele egbe rre. A, u do ghẹ ye otọ nẹ. Igho ni wa gbe mwẹ. Ọ guẹ. Ọ wa gbe mwẹ. Ọ wẹ, ọ ye mu guẹ ẹmwata ne ọ rrọọ. Ẹhẹn, ọ gba. Kakabọ. Vbene uwa wa kpa nian, wa ya viọ emwi do la ọ. Ma, I mobọ miẹn asu gha miẹn ye otọ vberriọ. Bọmba na mẹ gbe na. Dọmọ. Wẹ sẹ. Lahọ, lare nẹ, ne I do mianmian. Inu uwa khian gba rrọọ re? Ma wa tẹn mwẹ ne kherhe nẹ. Ọtuẹn ne kherhe. Iran ni kẹ ghi. Ma eva kẹkan na, ọ kẹ wẹ mẹ. Vberriọ nẹ, afianma i rrọọ. I khẹ wẹ o. Bọmba na dee na. Dọmọ o. Dọmọ ba wa. Dọmọ sa. Dọmọ. Dọmọ wa. Dọmọ. Egbe wa da ma do. Edi ame ye. Dọmọ, epa wẹ wọ na. Epa. A ma wọ na fianma nọ. Dọmọ. Dọmọ sa. Pa dọmọ. Epa, epa. Ah, Agbisan gbọn ye mwẹ khu yi. Agbisan gbọn ye mwẹ khu. Wẹ ma miẹn 2 inches foam wẹ kẹkẹ vbe carpet wẹ vbiẹ khu ye oko wa. Epa, okhian ma egbe ne odugbọ nọ na. Okhian ma egbe ne odugbọ nọ na. Ọ ghe nọ ghe wẹ, ikhian ma egbe ne ọ khu igho a. Ikhian ma egbe ne ọ ma emwi na ye igho. Ẹghẹ mẹ na kha mu uwẹ wẹ ne u rhie igho mẹ. Igho ukpọkpa mẹ. Wẹ ma wẹ rhugba ẹn. Ẹ na mu gha, wẹ na mu nene ọmwẹ igho. Ẹ rhie wa sẹ. Oh, what people dance? Gbisa ẹmwẹ khu. Mẹ wẹ a ye ebo gbọfọ kue. Eh? Wẹ, a te biẹ uwẹ ẹvbo na ye unu rhan vbe otọ. Mẹ ọ ka suẹn school khọ wẹ. Wẹ te okha wẹ a ye school. Wẹ a nọ ye ebo gbọfọ ku mẹ. Eh? Lare, mẹ ọ je school ẹ mẹ yo, standard 3 ẹ khin. Wẹ dọfọ. Epa. Mẹ wẹ a ye ebo gbọfọ ku. Imẹ che bọ nuẹ o. Imẹ che bọ nuẹ nian. Iwẹ wẹ dọfọ. What imprudence? Okay, but hẹn ru nian, pa, hẹn ru nian. Eh? Wa ho, my dear. U na ho, ne I guẹ zi, ne I guẹ zi emwi ne u ho. Eh? U rhie igho vbe mẹ. Rhunmwuda, mẹ wa rẹn wẹ igue ne uwẹ ye odọ na na, iwinna wẹ ya winna, ọ fi obi eva, ẹ i rẹn wẹ u ya fi vbe odọ. Vbene u rre na nian, u rhie igho rre, I guẹ zi emwi ne u ho, ẹ i gualọ igho vbe rhie ne owa na. Uwa, te igho ma ye vberriọ, u wa viọ erhunmwu gberra, wa rhie emwi gbinna. Ibiẹka ya rre odọ, ibiẹka ikpia, iran wa viọ emwi gbinna ne ivbi eva. Ya gu eso zọ sẹ ne uwa lele ovbi ẹki iran. Ọni mẹ, ẹki ni bini. Iye ni. What the put there, sepa? Oh, I will not tell man. Ya kama wa de susu ẹki, susu ẹki vbe ye hu. Mẹ wẹ zẹ ebo ma, I ka warn you, wẹ gha ye ebo ni gbọfọ kọ, you are a dofo. You are a dofo again. Mẹ wẹ ye ebo gbọfọ kua. Epa, what the put there? Epa. Dare, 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 ọ ma ẹgba. Ẹmwẹ ne I viọ ye iyeke owa. Wa fi ọre nian, u do viọ ọbọ na, u viọ arhieke, u viọ rrie, vberriọ wa wegbe rre, otiku okhuẹn na ya gha re. Wan. Epa, what the put there? Epa. Ọna mu imọ ru nẹ, wẹ wa te gbe vberriọ, you are a dofo again. Ah, ah, mẹ ne ọ ye model school wẹ a do ye ebo gbọfọ kua. A ru wẹ, who are he? Ọ wa lọghọ wẹ ẹbọ. Wa, tuẹ sotọ. Iwẹ ne u tuẹ sotọ. Iwẹ ne u tuẹ sotọ. Inu na vbe nu ivia vbe ẹdẹ ke digho ni nuẹ. Digho ni mẹ nian. E business ni na invest igho yi. Uwẹ ọkpa invest yọ. Ọ sẹ igho sẹ mẹ rọ, ọ ghi mẹ vbe rọ, uwẹ vbe rọ. Business fail na. Anyway, ata mi mia. Igho ni mẹ, mẹ nu ma igho ni mẹ, uwẹ rre na. I khama wẹ na. Eni ye ne si mẹ, uri do ni ghi eni ẹ. Igho ni mẹ. Kẹlẹ gburu kọtọ. Wẹ tenant mẹ gun wa na. Ẹ gi landlord mẹ ndo. Iwẹ wa tama wẹ. E business ni. Wa stress mẹ gbera na vbene wa gbọn na. Wa gu bọ, wa ma righo mẹ wọn. Ah! Wẹ, na ma mi de na le. Wẹ tenant ma o. Urhi owa na ukhuo, owẹ erha nọ, ọni ma ka mẹ igho mwẹ wa do rrie. A ru mu enu ne ọ ya ta urhi igho ni mẹ. Ẹmwata nọ, sokpan, igho wa tama vbe ẹghẹ ye na. I ghi mwẹ ọsa, a rrie owa. Evba wẹ na ba ẹko. Sokpan, iwẹ evba na ba ẹko, igho ne u rhie mẹ. Emwi ne u ru gha ukẹli, ya ruẹ, ya sẹ muẹn rri, igho gbe mwẹ, I mwẹ ọsa. Ọni vberriọ. Iwẹ ni ghẹ de tu wan ayọn gie eva mwẹ, ayọn iwia vbe unu ẹnian. Ọ ghẹ zọ uwu hae. Imẹ, igho rhọkpa igho mwẹ. Ọ vbe ma vberriọ gie eva mwẹ. A wẹ sẹ ẹdẹ na te vbe unu ẹn. Since uwu vbe rhie mẹ, gbogbo, iya nuẹn. Ọ fu ẹgbẹ ne ọ ma. Wẹ ọ. Igho mwẹ mọmọ, imẹ, ya ti kuẹ kuẹ, iye mwẹ nọ ni mẹ ni da igho. Aro mwẹ kuẹ ni. Baba dọmọ. My brother. Owó ni mi. Ao, wẹ ọta na ta ye otọ, ọre ọta ni. Ẹmwata ni. Wẹ, wa ma vbe rhie emwi ni gratuity kevbe bonus wa, wa rhie gu mwẹ. Wẹ mẹ, ọ ma sẹ obọ ẹre wẹ ni nọ. Mẹ uti wa si mwẹ. Epa, iro ni nọ vbe ọtakpa. Igho wa kevbe igho ni ma mọmọ obọ ruẹ, ena tama rhie nuẹn. Ọ rre guẹ. Ọ ni sọmọ obọ. Ọ sẹ obọ. Ya, de bonus ọvbehe ne uwẹ ghi gualọ yi? De gratuity ọvbehe ne uwẹ ghi gualọ ni ma rhie nuẹn? Eh? Tota ye owa, wa ka ye obọ ka ye owẹ, wa tota, ẹwinna o, wa khẹ bonus, wa khẹ gratuity ni ma do rhie nuẹn. I wa ya ne ọ ma sẹ vbe uwẹ ya, e ya rre pension board yan, ya sẹ osa. Eh? Arriọba ma khin nọ pay gratuity nọ ma. Federal government ma khian. Sokpan ẹre ima gba ta nẹ. Ima gba ta. A wẹ ko a gba mọ, ọ ghi gba vbo. Ẹ dia ta. Ẹmwata. Ako ya ne ọ gba agbọn, ọ gba vbo. U ma miẹn ako ne ọ kẹkẹ ye odukhun. Wẹ ma miẹn ako ne a gba mọ, ọ kẹkẹ ye odukhun. Ẹ o. Igho mwẹ gbe ye vberriọ. Wẹ mi mẹ igho ne wẹ ya wẹ business. Te ne ọ ya ya isẹ wẹ vbe uwa rhie share vbe mẹ. Vbọ sẹ egbe ne ọ ye vberriọ? Do mwẹ vbene uwa ta gun ekpa ọmọ na rre. Igho, wa rhie igho ye bank. Ọ gha 1 million, one one kọbọ ya rhie interest yọ, one one kọbọ. Ọ khẹke wẹ vbe rhie interest ne ima vbe igho ni. Bank a sa vberriọ na khara. Wẹ ni email ọvbe bank. Ọ ma ye dẹ ne I ya ghẹ 25 naira ya suẹ. Ẹ wẹ na wa biẹ. Isusu gualọ gualọ ma khian gbele ẹvbo na na. Erriọ nua. For wetin? Mẹ igho ne uwa rre wa ya gu igho wa ju khama mẹ gu wa ye gratuity. Wa si gbe nọ ni vberriọ. Ah, ah, wa, wa. What happened? Emwi nọ na ta lele mẹ lele nọ bọ. Sokpan wa titi mwẹ na ta. Vbene a tie ruẹ? Rita. Rita. Ne I wa ma. Ne I khama ruẹ, imẹ Abuja mẹ stay, the NNPC contractor mẹ khin. Imẹ ke Abuja rre do miẹn business partner mwẹ, so moto na wa develop fault, Benz E-Class, na develop fault, so. La, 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 listen. Wẹ gu mẹ emwi kpataki ne ọ khama vbe la, ọ zẹgẹ ta rhunmwuda inu wẹ mẹ dẹ na mu ya vbe. Inu ta wẹ, inu wa girlfriend mwẹ. Wẹ a girlfriend mwẹ, igho problem wẹ. Igho problem wẹ, anything at all, ne ọ ya kan igho nẹ, wẹ wa sẹ ya, mẹ ya fi agba ọghe ni. Wẹ wa kha wẹ a gha girlfriend mwẹ wa nọ, that's. So, ehere ne uwẹ wa dẹghe vbe egbe imẹ na, ọ ma rhie ma wẹ, iye ọmọ ne u sẹsẹ. Ra, ọmwa ne ọ khian dọlọ ma gbe yi gualọ. Ọ ma rhie ma wẹ vbe. Ẹ o, I ma, that is, iye ne uwa esọn mwẹ, esọn mwẹ, ẹgua mwẹ, wẹ a esọn ghi mẹ, ẹgua ghi mẹ. As u si igho la yẹn wẹ gbe rre, mẹ wa gbe mẹ wa ya, igho ne uwẹ rhie gua mẹ, igho ya rhie ne uwẹ. Mẹ mwẹ igho, mẹ mwẹ igho nọ, nọ ba mwẹ ọfiẹn. Ọse, ọse, ọse. Wa gua wa ta lẹ mwẹ igho nọ. Lare, vbene uwa miẹn nẹ na, I wa ko mwẹ ẹguae ne I na fẹ gua vbe wẹ sọ mwẹ zẹ. La wo wo. Vbene ọ ye ni. Wẹ gbo wo wo. Vbene ọ ye ni, de a ti rhie mẹ, mẹ kua. Imẹ de guan fo wa kpa. Ma blame wẹ. Mẹ i blame wẹ ba. Vbene a vbe rhie ẹba mọ, eko na vbe rhie ẹba mọ ya. Deghẹ ne ọ ya rre. Iya, ẹmwẹ yọ vbene ọ la, emwa lade. Wẹ ya yi. Zẹgbe. Ọ yun ẹse ẹse fa na. Hello. Wẹ mẹ. Pardon, a kha ma wan. Deghẹ u ma rẹn ẹmwẹ ne I gie egbe mwẹ ma wẹ. Mọ ebe di kapọn. Vbe ọ okpia na rẹ? Pastor vbe nọ, a ma miẹn egbe. Gu nuẹn ni. A sẹ wẹ. Ohan ma mu uwẹ wẹ mwẹ Osa wu ha. Uwẹ tu khian mu eya gha. Gie mwẹ, igho ne u mwẹ okpia na ẹvbo. Kelly, e joke gha ye ẹdẹ rre, ibọ wa ya gbọdẹn. Wa wa sẹ wa igho wẹ wa rre owa zẹ vbene wa guan na, u bu iran die wa do rrie. Epa wa dọmọ, wa gui. Wa dọmọ. Jolly. Wọghi, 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 ọghe na da wẹ na. Iye, a na khin ọghe na da wẹ, u miẹn accident ọmwa gbe a. Wọghi, iye, wa la ya gu mwẹ rhie obọ nẹ na. U kpa ma na, I gu mwẹ rhie obọ nẹ. La ọtẹn mwẹ, ya, ya, ne u tobọ kpa ma gba khian. Ne I mu uwa rre hospital ya. La ya, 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 wo la, ya, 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 la. La ya, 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 la wo, la wo ya, ya de bọlọ wo, awọ na da wẹ na, la ya, ya, eko, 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 gere, gere, Onise, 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 eko, eko, Onise, eko, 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 ya, ya, la wo, ya, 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 Onise, Onise, la wo, la wo. Iba tu wẹ na ghe na. Dele gu eviọ. Akugbe ya wẹ iwinna uba. I na ta lele ọmwa, wa ghi ye ebo khian, ugba emwi na gbe ẹvbo uwo. La igualẹ ẹwaẹn vbe na ta. Ẹwaẹn vbe na ta. Na ta ne ọ rrọọ erhu owa, sokpan ẹwaẹn rre owa. La gu mwẹ tie ẹre. Ẹwaẹn! Ẹwaẹn! Ẹwaẹn sẹtin! Ẹwaẹn! Vbọ khin? Agbunu ye vbe na miẹn ruẹ khin. Ẹwaẹn. O nẹ mwẹ. Kọ brother Baba. Ma dede gbe o, mẹ kiri na ye. Brother, ma ji mẹ o. Ẹ wọ ẹwaẹn. Mẹ nọ. Mo ẹwaẹn sẹ vbe ya. I na gha na ta lele ne lele unu agbọn. Wa kugbe. Akugbe, ma wa. Akugbe rre hospital. Dọ wu dọ fe. Mama rẹn. E doctor wa ma na rhie 20,000 rre yẹn come see treatment. Vbe owiẹ nẹ na miẹn vbe iran gbe, ọ wa bleed na mu a rrie hospital, ẹre wẹ ne I do tama uwa. Akugbe rre hospital, isẹ la rre. Ta wo wo. Okpia ma hẹn. A vbe miẹn ọkpa ima sẹtin vbe zin. Deghẹ ọ wa wu ne wa tama ima ni. Ẹ, ọ ma wu, ọ ye rre agbọn, ọ ma wu. Akugbe ye rre agbọn. Ọkpa nọ, ọ wa bleed kakabọ, obọ wa ghi ye ne uwa rere rhie igho gie doctor ne make na commence treatment. La, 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 wa lẹ khian, ah. Ima ghi, okay, ọ hospital, vbe wa agogo lele ya. Ima ghi ya ni hospital, eh. A wẹ wa khian, wa lẹ khian vbe na rọ mwẹ. Brother Egwe. Yẹn na address in hospital. Address in hospital. Sako. Na zẹkpẹ. Sisa la, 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 la. Ewo, ọ ma wu, ọ ma wu, Akugbe ye rre agbọn. Obọ wa ghi ye wa rere rhie 20,000 gie doctor, make na ya gba ọghẹ. Rhunmwuda obọ wa da gbe emwi ne iran gbe ẹre, ọ too much gbe. Kai! Ẹ ghi rọ. Ẹ wo ma wu. Ah, vbe ma sọsẹ ẹsẹ, ọ wa do wu ẹ. Ẹ, ah, no. Ọkpẹni mẹ ghe ọ wu, mẹ ghẹ khian tọ. Ẹ wo, Osanobua la nẹ gie wu vberriọ. La, ọ ghẹ do ẹki nẹ, nẹ hospital yi. Ne hospital nọ rre Iriaghe Mission Road nọ. Ẹhẹn, ne uwẹ họn problem rọ, ne ọ khin wẹ, Osanobua nọ la owo ne gie wu. Deghẹ ọ na ya rre agbọn, problem rọ. Mẹ wa rẹn vbene a khian wọ ni, wẹ sorry a ni mẹ. Ẹ o, a wa gba ọghẹre, igho ma, igho ma gu ẹyan. Ẹwẹn. Vbene u na rẹn wẹ ikobọ ẹkpin ne ẹrhu owa na, then ọmwa tẹ mwẹ 20,000 naira, ẹ wẹ na wẹ. So ni ya, so kpano ya ra gbọn. Ẹmwẹ ọma yan wẹ. Ẹmwẹ ọsẹtin, ẹmwẹ ọsẹ ni ya. Wẹ sọ ni ya, wẹ na khian la, wẹ wa sọ ni ya, so kpano ya ra gbọn. Ọ na gele ya ra gbọn, ọ fi. Wẹ sure. Igho gha fi. Hiu! Kugbe wu nẹ. Iye mi, kugbe wu. Hiu! Emwa ni ya gbẹ na. This is my water. Wa go here. Wa go. Wa go. Oh, yes. Iya, you where there's no problem. Mẹ, ọre Honourable Obọ. A gha khian tie ẹre evo, a wẹ obọ gha la khara, ẹ sunu, a ma yan unu, a ya ruẹ ẹse. Amen. GCON, Special Adviser to the President on Women Affairs. Yes. Bogẹ. Oyo. Yo, bra. Ogie baba na, ọ kha mwẹ ẹre nọ. Ọ kha mwẹ, obọ ba ku. Agbọn Kọnkọn, JB, Spencer's Conglomerate worldwide, nationwide. Ni tobọ ẹre. Chief, ọbọgha. Yeah. Oyo. Akọ. Yeah. Pardon. Commissioner Police, ọ call ima. Ọ wẹ ọtẹn ima ne kherhe ọkpa, iran rush iran rrie hospital. Yes. Emwa na. Yeah. Ọ wẹ emwa eso gbe, a ma emwa ne ọ gbe ẹre. Oh, ọmwa hia gbe ne a mu rhie nodẹ nọ. Yes. Okay, okay. Ọtẹn uwa nọ. Ọtẹn ima nọ. Eish. Ọtẹn ima nọ. Ọ vbe ta ima sẹ wẹ, rhunmwuda wẹ ọmwa ne ọ mu ẹre rre, ọ ma sẹtin deposit igho kherhe. Okay. Igho tuẹn, then hospital na, ọ ma treat ẹre. Chief, ọ na wo. Ma mẹ, egbe vbe wa ta na, ọ ka sunu vbe hospital mwẹ na. Emwa wa mu ọmwa wa rre. Mẹ gha treat ẹre nẹ, vbe gba ọre, igho obọ mwẹ rriọ o. Ọmwa ne ọ mu ẹre ni, ọ wa lẹ. Ne imẹ treat ni, ọ wa lẹ. Mẹ wa gbe ore. So, kevbe a ya aro vbe ya ọmwa ne ọ mu ẹre wẹ, aro ẹre, ẹhian mẹ wa sa mẹ. Yeah, na gree ba wa ta nọ. Are you not a qualified doctor? Qualified doctor, ma. Are you not a trained doctor? Very well, sir. That is a school where you, ẹ te iran ma wẹ, vbene a ya si ọmwa ya gbọn. To save life. Ẹ u ye. Wẹ vbe ye school na ya si osa. Ye school na ya si osa wẹ, yo, only that way, a ya ru ẹki. Better. Eh? Okay, rhunmwuda ọmọ miẹn 20,000 kẹkan dere, wa na wa hẹ, wa ma ghi treat ẹre. Eh? Deghẹ ẹgbẹe ovbi ogue ghi wa nọ wo yan. Eh? Ma miẹn kugbe ọ si. Rhunmwuda 20,000 kẹkan ne ọ ma si igho na rhie ne uwa. Come on. Eh? Hospital na te ma ka, ma ka. Straight. Ah, close hospital now. Your certificate, I withdraw it. President must get it. Straight. Elu baba wẹ. A ma yọ ya sue, join an example. Chief, na way here. Na way here. A ma ya sue example. Yeah, I mean, Chief. Vbe nọọsi ọ ye vbe nọọsi mẹ ọ nọ. Ẹ ma rre gu mẹ guan. Ọ gha sẹ egbe gu, ọ vbe sẹ egbe nọ gba. Ọ gha vbe kan nọọsi, ọ vbe kan wẹ. Ma miẹn unu imian ẹnẹ. Ẹ ma rre gu mẹ. Ma miẹn unu imian ẹnẹ vbe hospital wẹ. Ma miẹn unu, ma miẹn unu. Ọna Mister President ta ẹghẹ hia. Ọna Mister President tie efficiency and accountability. Yes. Chief, chief. To the matter here. Ọ wa sẹ na, ya wa fi balance wẹ. Ya bọ vbe, ide gbe try, ọna wo, ọna wo. But ndo sa bọ a. Ọwẹsẹ, ọwẹsẹ. Mi sẹ, mi sunu at all, ide gbe sunu. Ike is where I yayi wẹ single word ọre ọ ye. I think so. Ẹhẹn. I think so. Iro, ma ọ gha public word. A vbe ma ni yan accident ni gulo ni, ni gbe agbo ye ya gbe yo ewe. I gualọ. Gentlemen. Wala ọtẹ, wala ọ. Na ye se ta gbe. Ide utu we wa tute. Better. Ọwẹsẹ. Kẹjọ mẹ. Ghẹ nẹ, egbe wa ma. Ọ survive. Ọ survive. Ọ make it. Sure. Sure. Ọ make it. Doctor, ima ka tama wẹ nọ, ẹvbo na ma ye, Abuja ima ye. And again, a ma vbe ghi gbe vbe yan gha vbe sunu, a ma mu igho vbe lele egbe, a ma vbe mu igho lele egbe for security reasons. And again, ma vbe gbe check imẹ, ma rẹn wẹ ọmọ ẹse okhin, ma compensate wẹ. Ma wa rre egbe rẹ. Okay. Da wo, emwi wa wa ru ne ima lahọ, ya wa rinmwian. Wa rhie ra ẹdẹ, ikpẹdẹ, igba vbe ẹdẹgẹ wa gba. All those fast food. Ya dẹgẹ la wo, wẹ ya dẹgẹ gba. Ma gha rre, wẹ a vbe rẹn gọmọ na gbọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ, problem rẹ ba hin. Wẹ sẹ, da wo. Wẹ sẹ. That okay by you? Very well. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Da wo la gba wẹ ma. Doctor, doctor. Ehe te ima nọ ya sunu. Ehe te ima ya nọ ya sunu, ẹ. Ma bọ Osanobua wẹ u rre agbọn ma wu. Wa ru nẹ, na i te fi nẹ, u gualọ ne ma ya sẹ owa, ma vbe wẹ Osa ne Osa nẹ. Akugbe, ẹdẹ ọ na nọ wẹ, ọ kha mwẹ nọ, ọ kha mwẹ chief, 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 chief. Agbọn kọkọn, agbọn kọkọn. Mi na gha re obọ, obọ alakhara, ẹ sunu, u lahọ. Chief, come, come. The driver ya mu moto ma yi. Wẹ mu moto rre. Okay. Wẹ nọ park ẹ odaro. Ẹhẹn, driver. Driver. Wẹ mu eghi ye ke dian. Mi sọ wẹ, ọ wa tutu ẹ very well. Ẹni mẹ si ne priest mi wa, ọ wa rhie nẹ. Ẹ wa fian ma ẹrọ ni. Na evba ya mẹ vbe ogbe. Evba ya mẹ vbe ogbe. Vbene evba ya vbe, ya vbe ọnọ. Emwi na ru ebọ ẹre ni. This pastor na wa close ẹ da mi. So, gbe vbe ma gualọ kaka. Keke ne ebọ ẹre wẹ wa rhie nẹ. Ọ te tuo wẹ, ọ mudia kẹ nẹ. Ọ tuo asẹ, ọ mudia kẹ nẹ. I gha emwi na ra. Wa yi wa kẹ mudia for that, I go wa take care of that boy. Yeah. Okay. Done. Done. 72, 73, 4. We got come on, video. Wẹ vbe ta. Ẹ nọ wẹ vbe wa. Iyo mẹ na. Wẹ ta. Ọ bana, ẹ ni akọ ma de. Gunwe. Ẹ de wẹ kí ọ sẹ ti a tẹ wa gunwe. Ẹ, tu wẹ ni to ghe ma wa ni ke mi ya to ghe. Ọ ha du wẹ mudia vbe ta ta wa gbe. Nda, wọ ghi ọkhọ nọ. Ẹ, ẹ, ta lẹ rọ. A mu ẹmwẹ ye ebe, ukun abayọ, wẹ ya gele, wẹ ka gbẹgbọ, wẹ ya gbẹgbọ, wẹ ya gbẹgbọ, wẹ ya gbẹgbọ. Wọrọ, mudia. Ogbe wọrọ. Mudia. Ahian. Wẹ wa relax. Nata. Relax. Nata. Nata. Rita. Rita. Show you the face today. Ọ wẹ Nata. Ẹ nọ. So, I like the guy tama le wa ghi ghe. So, wẹ mẹ? Ku da mẹ ghe. Tu wẹ da mẹ ghe. Nata. I ma ka mu ẹvbo dẹ wẹ I mwẹ ghe nu. I ma ha mu ẹghẹ I mwẹ ghe nu a. Emwi ta nẹ na, I na wẹ ne u ya wẹ nẹ nia. Nata. Uwẹ mẹ. Ǹjẹ́ mi fẹ́ finish nia? Kata, Subo. Subo! Ye obọ! Ko beri ya ẹwẹ. E na kpa. Ọ ewe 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 no yan okhuan. Emwi no gba. Izobo! Ye! Okhuo ne guguan na, ẹvbo ebo ye. Ẹvbo ebo. Ẹghẹ ẹghẹ ọ ye wẹ khian vbe. Ọna. Ẹvbo ebo ye. Owa ne ọ mwẹ vbe Ẹdo na, ọ si yan egedegede gede ghe ya khu. Na wa sọ ghe imoto nọ wa. Imoto ta wa ta poli ẹ ye otọ. Ẹghẹ ẹghẹ ọ ye wẹ khian. Iyo. Ah, ma ewe. A na te mi, ya te mi igho ma rẹn ẹzẹ yọ. Ya yo ma ta ma wẹ, u mwẹ igho. Oh, ma trust me. NNPC contractor. Wa, u mu ẹnẹ. I gha ma wẹ, odẹ iyan nu, gha la wẹ ke lọkpa leva le, a wẹ mu ẹnẹ. So do a, gha rrie owa. Sure. Wẹ mu ẹnẹ, wẹ bo ma wẹ rrie. Wẹ bo. Wẹ bo ma wẹ rrie. Epa, wọ mẹ make call. Wake up, boy. Take that. Kọ. Egbọ vbe ye. Doctor. Ọ ladian vbọ? Vbọ te hin? Te wẹ ne ọ ya de phone kẹkẹ recharge card. Ẹn, iran ni problem nia. Wẹ te rhie nene igho rre ne iran dẹgbe. Wẹ rẹn igho rhọkpa gbe ọmọ. Te wẹ ne ọ dẹgbe ne ọ gha dẹrre, ọ calculate by the hospital bill, so that I was thinking like Abuja ni. Ọ ma problem ẹre ni. Ẹ ya dẹgbe, degbe ya setting gualọ. Any camera phone, 10,000 naira recharge card online. 10,000 naira recharge card. Ọni ma bun gbe. Kí ni ẹ̀jẹ̀ ní kùn mí lóye? Máa ní sí mẹ́lò náà. Ó ní wá kọ́lé ra mi UK, ní kọ́lé yẹn London, make na pa mi, ẹ̀yìn ẹ̀ lọ sùn. Erha vbe UK, iyuẹ vbe London. Ọkpa evba hẹn. problem, no problem. Erha mwẹ rre US, iye mwẹ ọkpa ọ rre UK. Ọnii rhie ma wẹ, evbibiẹ ọre eva wa rre ẹvbo ebo. Ndanẹ, Akugbe, ya te nọ ọta gba. Wẹ na? Ẹkue mwẹ girlfriend. Ẹ girlfriend ya. Wa gu nọ. Nga kene wẹ ya sẹ emwa na, ọkpọlọkpọ ma gualọ ruẹ rre. Ya miẹn ya kọka. Ọni wa ni kpẹ ya wa abiri. Ha? Ọkpa ma ma, ma rhie ma wẹ ni kẹ ma. Vbene imẹ ye o, mẹ wa ma. Ghe Akugbe, ọ ghe ne ẹmwata, I wa tama wẹ. Kene wẹ wa la emwa na, ẹmwẹ wẹ wa ye. Ọ vbe wẹ yi. Mẹ ta ẹre, ọ wa ye. Ọ wẹ, ọ kuta bẹdẹ mẹ ya, ka vbe rhie vbe kere mẹ ya wa. Ọma, de nọ a ye ota. Bye bye. Kevbe kevbe ne u wa like na, wa like. Evba ne a le gue, very special. Wa like ẹ. Wọ? Ọmọ ni a de nene a sẹtin. Gba vbe bọ. Fine boy. Rere wẹ? Ẹ o, vbene u ghẹ te ẹmwẹ na, wẹ ya igho gha work yan. Ọ zẹ ne khian na work. Ọ work na. Okay, okay. A deghẹ ọ gha work, imoto, ukpọn, kevbe ibata ọrọ, wa khin na miẹn ni. Ọ khọn tọ zọ wẹ nọ na. Tọ zọ wẹ nọ na. Eh? Eruche rre evba. Eruche rre evba na. Ọ ghi imoto ne ọ rrọọ nọ. A mẹ sẹ ya rent imoto vbe evba wa kpa. Eh? A work. Wẹ sure? Igho gha work, emwi ne ọ ghi wa rrọọ mwẹ wẹ, wẹ ya bu ẹdẹ rẹ. Ọ gha ku ye ẹdẹ ni nẹ, ẹdẹ ne u bo nẹ ni, wẹ gha dee, a ya wẹ emwa nọ kẹkẹ. Emwi wẹ ya miẹn kẹkan wa nọ. Ẹ ya fuck up o. Wa fuck up o. Emwa ma khian na fe. Vbene ọ ma rẹn kpe ya sọn ya wẹ iwinna ne ima ka winna. Wẹ ya igho na gha work. Igho gha work. Iya, igho gha work. Ah, so, ọ ya work. Ọhobẹwe vbe agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Ọhobẹwe vbe agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Ayobọ wẹ obẹwe, vbene na agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Ọhobẹwe vbe agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na agbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na agbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na agbọn. Ẹghi ono yo. Bros, ọ wẹ ne I khama ọyẹn dẹ mudia. Mercy. Ama uwa wẹ ne ota ọma o. Evba obẹwe vbe agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Evba obẹwe vbe agbọn o, Ayobọ wẹ obẹwe. Ayobọ wẹ obẹwe vbe na agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. So when Osanobua, erriọ emwi ọnii ne I ka gba yọ, Osanobua, uyẹn ọgbe. So wẹ. Ighe ne I tama wẹ, the other day, I na gu ẹre guan. One of my chairman mi, wa kakabọ wa gun egbe yan. Wa kakabọ wa gun egbe, ọ wẹ imẹ vbe kpọlọgbe ya nọ, ọ ye vbe a vbe duẹ kese kẹ ya gu owa ẹse kẹ. So now, okay, ne wa do khama wẹ, how about taking you out? At least. You take it out. At least take you out, do a ladian, wa vbe fian, wa vbe de ba. Ne u mu mwẹ ladian. Na wa vbe guan, na wa vbe rhie emwi kugbe abi. Ya vbe tuta guan, a vbe a egbe. Tell me, Aaron, ọ Sunday wa ma na. Hey, this Sunday. Sunday, 4 o'clock. 4 o'clock. Mama. Amusero. Na re go pick you. That's it. Ayobọ wa obẹ wẹ. Imẹ na wa rhie uhunmwu nẹ banbanna banbanna. Ọ na wẹ ne I ghi ya dẹ tissue paper rre. Mẹ te wa rhie mọ egbe miẹn. I am finished. I wa wu, I na hospital. Avbe gate man o, security o. A i miẹn eke ne a ma gualọ ẹre la. Ma zanzan hia na ma miẹn. Hai! Ọmọ na na. Iran tube mẹ abi vbe ọ yẹn na. Ọ na na miẹn wẹ etiọnrẹn ọnrẹn gha rre, irẹn ka vbe tie ẹvbo mẹ, wẹ sọ ma rre igho mẹ, etiọnrẹn mẹ kidnap mẹ. I wa wu, I wa wu, ọ wa dupu mẹ. Now, ọ mu ẹre o. Ya adjust ẹre guẹ. Adjust ẹre vbe ebe ya, ya rre gu mẹ ku ẹre. Ọtẹtẹ. Ide. Ah! Wa i kọdẹ wa wa gbọn. Iye ni. Ẹvbo ẹsùn ni mẹ hospital. Ẹvbo bọ na sunu de. Yeah. Nurse. Hey, 63,250 naira. How? The medical treatment na gha 33,250 naira. What about the others? Na va no there. Ọ ma wẹ ne I gbe iran de camera phone rre, kẹkẹ 10,000 naira recharge card. Vbe gbe uwẹ a vacant hospital? Vacant hospital. You are mad. Gbo avbe ọmọ. Nurse. Wetin ya do hospital? Ugi mẹ. Vacant hospital, ugi mẹ. Uwa kue a? Huh? But doctor, what how we rọkpa ne ọ rhie gualọ ne rhie nẹ? Gbo avbe ọmọ. Uzuọ. Wẹwẹwẹ. Ah! Ke, ne I khama wẹ, a gha miẹn wẹ ọkhan ne ima na miẹn, ima na miẹn, u hẹ wẹ igho ya sa ẹre. Ah, doctor, lahọ. Wa igho wa wu ẹre, ọti ọba, lẹ ọre. Doctor, lahọ, wẹ na. Leave here. Doctor, lahọ. Ozuọ nọ ma. Uwa kue a. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Anywhere. I just need a separate place where we can just matoka man, you understand? Epa, I ya ye gha reverse, go slow nọ rre emwa, too much go. Ẹ worry, ọ clear the best. See mama hurry. Next time now. Ẹ wa. Iye mwẹ, emwi lọghọ mwẹ sigbe. Hey! Vbe na miẹn wẹ ne vbe khẹ hold up vbe a rre odẹ hẹ? Uwẹ 1 hour, 20 minutes wa fo hold up. Ẹ o, 1 hour na ya fẹ wa fo hold up ya na, mẹ khian hẹ nẹ. Na flight wa dey. The night you drive down, na driver man. But when it's not a zebra, no, I'm supposed to wait a while. Anaki, Anaki, wow. Da, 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 wow, wow, wow. Da, wẹ ye ro wi mẹ na. Ẹ o, mẹ te wẹ, wẹ kha wẹ te si kpẹdẹ a wẹ a kpa ye owi mẹ na rre. Kpalaghe gbe iti ba ta. Wẹ kue yere wẹ, ẹ na wa gba uzọla ọkpa na. Fine boy, a ni tie nuẹn dẹrẹ gbe mwẹ tie na la wẹ. Ba ku, wa rrie, wa rrie, isan gbu ẹsan gbedi. Owi mẹ ne uwẹ gha ye ukpẹ zan. Ẹ wẹ a do nẹ yi. Vbene I ghe wẹ na, isan na mu aro wẹ ra. Wẹ, wa ma mu orhirhi ma gbe khuọ, wẹ na di di di, wẹ na rho vbe imẹ. Uwu a te vbe dẹgbe vbe die owa vbe ya fẹfẹfẹ. Owa ne uwẹ a de wẹ gha rho vbe imẹ, wẹ owa ne ma ma ghe ta, I rriọ ẹvbo ukhu, ẹ wẹ a do nẹ yi. Isan na, u nọ ye emwa mu ẹgbe ra, a rrie owa ra. Wa, gha ye ne biẹ egbe o, isan gbe ẹsan gbedi gberra. Ẹghi yo nọ ye obọ ya wo, na ru ye otọ ni ẹgha yo. Wa wa khian ru nene emwi tun, u khian ru nene vbe ẹvbo, a ma ghe mwẹ ghe rhie emwi ne agbọn ghi ye. Na ta lele ọmwa wẹ wa ghi ye egbe rrie o, wa ma ghe mwẹ ghe rhie emwi ne agbọn yo. A ma ru ẹwe ne ota khọ ọmwa o. Evba obẹ wẹ vbe agbọn, a ye obọ wẹ obẹ wẹ. Evba obẹ wẹ vbe agbọn o, a ye obọ wẹ obẹ wẹ. A ye obọ wẹ obẹ wẹ vbe nene agbọn. Waiter. A ye obọ wẹ obẹ wẹ. That one in what? I'm a Baileys, Hennessy, brandy, Brigadier, punch. Good, good, good. Avbe ayọn ne uwa guan kaba. Wa packet here as take away. Okay. As take away and u rhie one bottle of Star, mẹ ne wa kakabọ cold. All right. Hey, Mudia, Mudia. Una da ire kpa. Wa vbe something soft. Minerals. Mineral, okay. Fanta mi. All right. Fanta. Mudia, Mudia na. Wa ya mu vbe sef, ne ọ ye vbe ha sa vbe fa mu mwẹ. Fanta mi. Okay. Okay. Mẹ rre Abuja nẹ, a ma sẹ do. Mẹ i ghẹ do nẹ, mẹ rre Abuja. Weekend, by weekend, that's it. Your order, ma. Okay, wẹ sẹ. Ladian, ladian, ladian. Bro, me, Harrison, na problem. Ẹhẹn, wa mẹ Saint Remy. Alright. What of Red Label? Okay, now, one packet in it, I take away, okay. I take away, eh? Okay. So, what of anything like pepper soup meat? Any? The beef na raw my car, the pepper soup, I that one more year. Okay, okay, oh, no, soon. Before cake by Manari. Yes. Pepper soup ni ready. Well, like two plates of pepper soup as take away. Then the beef, like 20 pieces. Okay. 20 pieces. 20. Take away. As take away. All right. Okay. Cool. Where's it? Hey, your phone. Oh, sorry. Ẹghẹ na ta egbe na. Wẹ si gbe, iya ẹ bọbọ tegi ma. Wan na wa ta, wan na wa ma gba. Ẹghẹ na wa miẹn gba na. Ẹghẹ na gha gbe hold up ni wẹ vbe akọni ba ya. Akọni ba. Ẹ hold up mu na. Wẹ igho mẹ ọmọ ẹkpa. Ba ghọ igho mẹ ni kpa. Ma ẹ mẹ ọma, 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 ọma. Baba na o, baba na. Igho mẹ ọkpa. Sure, that one. Go ahead. I will. No problem. Go ahead. Ẹ zẹ ya vbe useless driver na ye. Ẹ na kha do ka ma emwi khian service motor. Ifu ẹ rri motor. Why now? Ifu ẹ rri motor. So why now? Ibọ vbe service nọ, nọ ka dọ ni yi nẹ. Ẹ rhie igho nẹ ne ọ ya de fuel yọ. Ọ khian sẹ vbe ẹmwẹ na. Awa. Ẹ sẹtin. Hello. Baby. Hey. What's up? How far? Okay, okay. Oro wa mẹ? Okay, okay. My dear baba. Let's say 15 minutes time. Yeah, 15 minutes time. Oh my, dear baba, no, tell me. All right. I love you too. I love you. Ọ dia na mi o. Ọma na. Take care. Ide baba na. All right. Love you. Bye. Uwẹ sẹ, wa ma. Ọ ma si uwa hin. Sokpan ọkpa na i hama ọmwa rhọkpa. Emwi ọnii wa hama wẹ na, I wa gbe ẹre ma wẹ, so there's no need a ya mu ẹlẹ ye nuẹn. Vbene u miẹn mwẹ na, imoto yi, armed robber moto. And wẹ vbene ọ ye evba la imoto yi. So, emọ ne uwẹ la imoto yi. Iro na wa ẹko te emwi na one on one. You understand? Based on code o. So, vbene ọ ye na, wẹ a miẹn mẹ a gha dee, wẹ lobọ nọkpa. You understand, rhunmwuda mẹ vbe okpia ne imẹ khian rọnmwẹ, ne I kakabọ ru ẹmwẹ ẹsa yọ. You understand? So, and okpia ni nian ọkhọ. And erha esoja nọ. Mẹ khian ru ne uwẹ do gbe uwẹ hin guy vbe eke ne iran ye ne iran do zẹ uwẹ. Because u ma gbe. Ẹ tama ọmwa rhọkpa o. So, emwi ọnii khama ruẹ na, ọre wẹ, ne u la owowo, ne u gha waste your precious time. ya disturb mwẹ. Ọ si na, okay, ne I wa sacrifice time na nuẹn, ne I wa do tota gu ẹre wan yọ. At least wa vbe ta wẹ appreciate ọna, ẹhẹn. Ẹ u ma vbe tọ ni because irẹn ghe ọmwa ne ọ ye emwi rre khin. So ne u la wo, ẹ ọghe ẹzọ vbene a wa vbe ye ikuta na, ne u la ne u gie a ye rriọ. Ma understand? Because wa ghe na wẹ ya business ma, mẹ gu ẹ, mẹ gu a tota rrie evbare, ma understand? Iran wa gha gbe, a gha tu egbe. Ne u la wo, ne uwẹ ye, ne uwẹ gu mi, ọ mẹ so ẹ gha waste your precious time. Ne u la wo, ẹ. You must go. Anyway, no problem. All right now, take care. Yeah, you understand though. Ne u la wo, ne uwẹ i gu mwẹ guan. What's it, sha? All the same. Epa, your bill. Okay, bill. Ni no. 15,000. 15,000. Sister ni ba khian kpa, ọ na rhie one Hennessy, Baileys kevbe two plate of pepper soup kevbe avbe emwi ne ọ ka order. See, and that's why no na say 15,000. Epa, nọ na 15,000, 3,000 naira rre na. Yeah. Epa, wẹ mianmian emwi a? Yes, you are right. Wallet mwẹ. Wallet mwẹ. Mẹ miẹn trouser nọ kẹ. Epa, e trouser ni wẹ a jọ rre, vbe kene wẹ na gha yan wẹ a do mu ẹmwẹ na. Ah. Uwẹ 15,000 naira, rhie 3,000 naira kẹkan ye otọ. Ọma, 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 ọma. I dere balance nọ kẹ rre. Ẹ o, epa, ma run a charity organization, man. You cannot just come here one one, you got the 3,000 naira. It's not possible. Ma ya miẹn manager. Manager wẹ rara? Yes. Kẹ a miẹn. Wa de do wan yan wẹ, miẹn trouser ye. Erha uche kpa nẹ. Vbe ọ na kpare? Ọ wẹ ne ọ yan kpọnmwẹ ọkhẹ ma vbe sọ. Ẹ, ọ ghe ha yan bu. Vbe a ta ye ru na yi? Ena ta, ena, ghe, a tama mwẹ, a tama mwẹ. Uju kpọngbọn, uye coat, uye vbe ọmwa. A ma wu dẹdẹ ọmwa. Enọ wa ye. E hotel. Wẹ a vbe si vbe dẹgbe la, wẹ a miẹn egbe hotel na, na ma dẹgbe la ọ. Wa wu. Rhunmwuda, u ma sẹ nọ la egbe hotel na. U rhie 3,000 a dee do ya wu. Wa ye 3,000. Sa ya wa gbọn. Enọ ma ye. Ete wa ma gbọn vbe nọ sef. Wa dey by war. Useless man. Wa mu dẹ ke wo dẹ ke na na wa yi. Wa wa na do. Ena ta rẹ o, mẹ kue o. No, no, ena ta. Osa wẹ si. Te uwa lọdọ fi ukpọn gian nia. Uwa fi ukpọn gian. Osa wẹ si. Ọni viọ gie, kpọrọ hotel. Ọ kpọrọ hotel. Ọ wọ sẹ, ọ wọ sẹ. Kí fi yọ ẹgbẹ. Ọ wọ kame ya, ọ wọ kame ya, ni ya monitor. I de ba ni ma mi ya sa ya fi ukpọn ya sẹ. Ẹ bọta. Ẹ tama mwẹ, ẹ o, wa fi ukpọn ya ni o. Ija, ẹ mẹ tama uwẹ na. Lenu tama mwẹ. Kpọrọ hotel. Mata. Oga, this na the man wey I give the cloth. Okay. This na the man wey I give the cloth. I touch the cloth. La ro wẹ na. Ukpọn mwẹ vbo yi? Wẹ guan. Ija, ẹ mẹ wa fi ukpọn na, wa fi ukpọn na, ukpọn. Ẹ ma kẹ wo ukpọn ye ba. Where the cloth now? Where the cloth now? Chop the cloth now. Pardon, pardon, sir. Pardon, sir. Dọmọ, sir. What happened? Dọmọ, sir. Hey, my dear. Wọ yan owa na. Owa mwẹ nọ. Wọ yan owa na. Eya. Wọ viọ avbe ohuan na ye owa. Ma wan. Ma wan. Ghẹ epa ni tama wẹ. Wa ho ne ẹzọ na ne emwi ne ọ rre otọ na ne kan wẹ. Ah, rhunmwuda wẹ, igbo na ne ọ ma ma na, ne dry clean, ẹ i viọ ukpọn na, i ha sa yọ. Ọ na do ya gua avbe ohuan na du ẹki. Ghe, wa ọnẹ zọ na kan, rhunmwuda wẹ, I gha ghi lu iran guẹsẹ guẹsẹ, I na lu ovbi Igbo na na ma ma na, otọ ne ọ gbe vbe iran ye na ya khian. Mẹ wẹ gu guan wẹ na guan vbe na fifi mwẹ fi ẹzẹ. Wa gu iran na guan, wa gu iran guan. Wa gu mwẹ guan vbene u ya gu iran na guan. I will deal with you. Lalọ, lalọ. Ne I khama wẹ 18 years. Ukpe eva rọ vbe ugie. Ẹ ọ ye ne I ke wẹ landlord. It's not easy. Wẹ wo, ya viọ ukpọn ẹgiẹn. Uwa, ya viọ ukpọn ẹgiẹn. Ya viọ ukpọn ẹgiẹn, ya viọ ukpọn ẹgiẹn. Ivbi ka wo do ne ukpọn la nene a. Ọma, I see. Ọgbalegbe, iran ka vbe uwẹ a. Arrest this man. Idobora, iwinna rẹ o, I'm doing my job. Arrest him. Arrest him. Arrest him. Arrest him. Eguche. Eguche. Hold the crowd. Osanobua ma yan mẹ ma khin, iwu igho rhọkpa gue mwẹ. Okay, okay, eba, eba, uwẹ na do si evba nian, uwẹ na do si evba nian. Dudọ, I gha pay ighe house rent ne uwẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Okay. Yọ ni wa mwẹ vbe yọ, ẹvbo vbe do. Emwi ọkpa wa ru nian, iyobọ ọkpa mẹ a tighe ne uwa. Ọ ma gberra wẹ ne uwa ziengbe ne ọ rre evba nene. By Sunday, mẹ na collect iwinna nẹ. I can borrow your money. Hey. Epa, ọ rre egbe na, ọ rre egbe. Okay, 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 I said this one. Okay, uwẹ ma iwinna, ma kẹ you. Are you praying for my downfall? What's your name? I ma win dẹ, you know, mẹ rre evba uwa je do ẹki ne uwa do a. Why come? Ọ rre egbe ya. Officer, la, ẹgẹ, this is what. Move down. Oyu ke oyi. Shut up, shut up, shut up. You have the right to remain silent. Anything you say now will be used against you in the law court. Gbẹnu hian. Dare, kana. Wa mu ye wa ni. So my man, kana. Wẹ ka fi kuku wa na. Oh, make na one of this Sunday. This Sunday. Yeah. Eh, dare. Aja wo ti kọ, aja bo dodo. Awẹ nọ. Iyi wẹ o. Iya. Ọna ba e. Iye. 419. 419. Iji di mi ni wọn na, di mi ni wọn na. Ọna ba 419. Di mi ni wọn. Ọmọ ya Abuja. Ọmọ ya Abuja. Ọmọ ya Abuja. Ọmọ ya Abuja. Wa se station wa. Ọmọ ya Abuja. Landlord. 419, o jẹ mi. Ọna deba. Iwẹ khian. Abu iko iko. Am I your rock? Ọdẹ rọ. Ọna deba. Oya yi. Move. Ile ka ya bi go we wi. Are you mad? 419. Nonsense. Awa bi. Yeah, that's good. Because na wẹ dọkpa, obọ a wa. Obọ a wa nẹ nian. Wẹ do yangan, yangan, yangan vbe owa mwẹ. Wẹ, erha mwẹ te do wu sẹ owa na mẹ. Wẹ ọfọ ne egbe mwẹ ne ọ la. Idiot. Wa i kọ mwẹ o. Eva na vbe kpa vbọ, e vbe viọ ọmwa vbe la ọ. Ena khin. Ena khin na. Ena khin na. Ah, Epa, you are under arrest. Arrest? Yes. Vbe a ru? U ke gbe ẹkhu la ogha, ya rhie 150,000 ọnrẹn rre owa. Ano? 150. 250,000. 250,000. But ọ ma miẹn igho ya sẹ owa. Ẹ mẹ gbe ku la wa ya rhie 150,000. Officer, ebo na, ogho wa vun unu, ne uwa wa miẹn. Multiple deaths. You are a duffer. Ẹ mu imẹ ghẹ rria. Wẹ gbe igho vberriọ. Wẹ vbo yi? Ẹmwẹ kẹmwẹ ne u rhie tama na banban yan, a khian lo nuẹn vbe gberra mwa. Officer rhie. Yes. Wa de kẹ mu. Multiple deaths. Ẹ vughe gbe. Dimi rẹrẹ. Lele ya. Ọna mwẹ. Ẹmwẹ kẹmwẹ ne u lo mwa na yan, ne u rhie tama, a khian lo nuẹn vbe gberra mwa. Officer, lahọ. Lahọ. Vbene owa ne ebo na, emwi nẹ, ọna mwẹ 250,000. Ẹriọ! Ọ, a so wa. Wa gẹrẹ ya ma. Gẹ, a so, gẹ, mudia, my brother. Owa na, mẹ wa settle na. Ọ de wa sẹ tenant mẹ na. U gha sẹ court, u pay the judge. Ọhobẹwe vbe agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Ọhobẹwe vbe agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Ayobọ wẹ obẹwe, vbene na agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Ọhobẹwe vbe agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na agbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na agbọn. Ọmọ wa gha rrọọ vbene na agbọn. Ẹghi yo nọ ye obọ ya wo, na ru ye otọ ni ẹgha yo. Wa wa khian ru nene emwi idun, u khian ru nene evba ẹvbo, a ma ghe mwẹ ghe rhie emwi na agbọn ghi ye. Na ta lele ọmwa wẹ wa ghi ye egbe rrie o, wa ma ghe mwẹ ghe rhie emwi na agbọn yo. A ma ru ẹwe ne u ta ọmwa o. Evba obẹwe vbe agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Evba obẹwe vbe agbọn o, Ayobọ wẹ obẹwe. Ayobọ wẹ obẹwe vbene na agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Evba obẹwe vbe agbọn, Ayobọ wẹ obẹwe. Emọ wa gha rrọọ vbene na agbọn. Emọ wa gha rrọọ vbene na agbọn. Emọ wa gha rrọọ vbene na agbọn. Ẹghi sẹ ẹdẹ khọn ẹn nọ ye obọ ya wo. Ẹ na ru ye otọ ni ẹgha re o. A ma guan kọta wẹ ne ọ ta ọma ọmwa, wa ma ghe mwẹ ghe na ta lele ọmwa, wa ma ghe mwẹ ghe rhie emwi na agbọn ghi ye. Eo, gọsọ oghian mwẹ yi mwẹ. Usẹtin ne ọmọ na gbe orhu ipele kugbe ọbọ oghe emọ na. Ukhian ne ọ ghi ye unu lotọ lughu khian o, ne u ma khuẹ miẹn evba ẹdẹ, ẹghi ye wa ma ghe vbe winna obọ rhọkpa ẹghi rre obọ. Ena obẹwe o, a vbe ru nene o, Ayobọ wẹ.